K'awꞈ ga tuˬ chaweh leh, dawˇ nyi ga tuˬ chaweh leh, Sawˉluꞈ leh Pawˇluꞈ hpehꞈ ve hk'e k'ai yaw le. Pa taw leh awˬ chi hk'e te na ve mehˍ le. Shaˍ Yuˇdaꞈ taˍ mawˇ miˬ laˬ tuˬ k'ai ve chi Sawˉluꞈ Daˍmaˍsehˆ venˇ k'ai ve hk'e le hpehꞈ ve k'oˆ leh teˇ hpaˍ hpaˍ hk'e k'oˆ ve naˉ, yawˇ k'awꞈ tawˆ e htaˇ chi congregation yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ k'aˉ lo htaꞈ hpehꞈ le, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve naˉ. Oˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi a htoꞈ ma shu k'awꞈ hpehꞈ la le k'o k'o leh, Lutherites le. Chi bawˆ lehˬ yawˇ geh k'ai ve awˬ chawˇ teˇ hpaˍ k'ai ve teˇ hpaˍ chi yawˇ awˬ chawˇ Lutherites chi k'awꞈ k'awꞈ la ve le. Anˇ tuˬ cawˬ ve nyi nyi teˇ geh hk'a peu-eˬ teˇ geh k'ai kaꞈ, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ yoˬ hk'aˇ yoˬ maˇ heˆ, oˇ awˬ nuˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ ve k'awꞈ shuˍ ve k'oˆ ve le. Chi hpaˇ kaꞈ yawˇ awˬ chawˇ naˉ Lutherites chi leh, k'awꞈ la leh Yuˇdaꞈ tanˍ ve mission htaꞈ ga tuˬ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ htaꞈ geh lo lawˬ ve yoˬ. Nyi teˇ pawˆ leh yawˇ k'awꞈ k'awꞈ la teˇ pawˆ le. Awˬ lawn k'o yawˇ geh maˇ pai-oˬ law maˇ heˆ laˇ, congregation maˇ heˆ-oˬ law, awˬ nu teˇ moˍ hpehꞈ law. Chi pa taw leh k'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, yawˇ ve awˬ moˍ geh k'awꞈ la leh awˬ hk'aw leh, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ geh lo k'awꞈ lawˬ ve naˉ nyi, yawˇ moˍ maˇ heˆ-oˬ naˉ teˇ pawˆ lehˬ. Oˇ teˇ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kaꞈ g'a uiˍ jaˇ ve hk'aw lo, yawˇ lawˬ ve teˇ htaˇ a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, taˍ maˇ heˆ hk'aw nyi htaˇ le. 1813 hk'awꞈ htaˇ Baptist Society for the Propagation of the Gospel in India and Other Foreign Parts htaꞈ k'awꞈ ve yoˬ. 13 hk'awꞈ htaˇ, 10 hk'awꞈ taˍ leh, yawˇ k'awꞈ la leh nuˇ shawˍ piˇ pa taw leh a htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le, iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ tsuhꞈ te ve a htoꞈ ma pa le k'o, India mvuhˇmiˬ leh awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ha lehˬ bon hkawˇ bvuhˬ zeˇ tuˬ ve iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ tehꞈ k'awꞈ gu kawˬ ve ce. Chi teˇ yanˇ taˍ leh awˬ hk'aw leh yawˇ Yuˇdaꞈ tanˍ ve awˬ chawˇ chi k'awꞈ k'oꞈ e leh, yawˇ geh pa awˬ pa taw leh, Shaˍ Yuˇdaꞈ tanˍ maˇ ga maˇ hpehꞈ-o law le. Hk'e k'o yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ geh k'awꞈ jiˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo le, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la peuˬ ve awˬ lawn k'oˆ leh, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la chehˇ htaˇ, awˬ moˍ chi maˬ k'awꞈ g'a taˍ ve naˉ le. Chi pa taw leh awˬ moˍ chi moˍ k'awꞈ ga tuˬ ve awˬ hk'aˇ k'awꞈ tawˆ la ve le, iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ le. 1814 hk'awꞈ htaˇ Lutherites htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ve missionary te tcuh leh, Manˇ mvuhˇmiˬ shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ htaꞈ missionary te tuˬ jehˬ cheˆ ve yoˬ. Chi pawˆ jehˬ cheˆ a kuiˬ hk'aw te, 14 hk'awꞈ htaˇ jehˬ cheˆ ve mehˍ le, shaˍ Yuˇdaꞈ tanˍ le. Yawˇ ga tuˬ ve chi awˬ hk'aw leh, ပြည်တွင်းသာသနာပြု chi awˬ Lutherites hpehꞈ ve naˉ, ပြည်ပ နှစ်ခြင်း ve သာသနာပြု chi chi hpehꞈ la le k'o, shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˍ k'oˆ leh yawˇ hk'e te jehˬ cheˆ a ve le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ. Chi hk'e te cheˆ leh shaˍ kanˉ taˍ te laˬ ve le. Awˬ na leh awˬ hawˉ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hpaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ la ve le. 1820 hk'awꞈ htaˇ Philadelphia နှစ်ခြင်းအသင်းတော် hpawnˬ daꞈ leh awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ jehˬ daꞈ ve yoˬ. Maˇ awˬ ve lehˬ chi hk'e te tuˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ပြဿနာ k'awꞈ tawˆ la le. Oˇ teˇ co chi awˬ chaw vuiˬ hawˉ ve cawˬ lo le leh awˬ ceˬ chaw vuiˬ hawˉ ve awˬ ceˬ te ve naˉ k'o, chaw shaˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ taˍ leh awˬ hk'a peu-eˬ a shu hu a ve le. Chaw vuiˬ leh hu a ve k'o awˬ ceˬ te tuˬ ve. Chi pa taw leh နှစ်ခြင်း chaw htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ ve ceˇ le. နှစ်ခြင်း ve aˬ mui neˇ chi a, နှစ်ခြင်း ve aˬ mui neˇ. Oˇ, loˇ laˇ mvuhˇ heuˆ gaˇ pa taw leh a nyi ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'aw leh chaw awˬ ceˬ vuiˬ hawˉ ve chaw hu leh maˇ hpehˇ-oˬ mehˍ chi maˇ hawˍ k'oˆ leh, hpehˇ piˇ a ve k'oˆ jehˬ cheˆ htaˇ gaˬ ve chi teˇ moˍ maˇ hpehˇ gaˇ le. Shu jaˇ law leh chi ma ma vuiˬ a ve k'awꞈ hpehˇ baˬ k'o maˇ hpehꞈ-o law le. Chi pa taw chi teˇ maˬ chi a teˇ nawˬ k'awehˇ piˇ a mvuhˇ hpehꞈ a ve, loˇ laˇ mvuhˇ chi maˬ le. 1830 hk'awꞈ htaˇ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ piˇ tuˬ ve awˬ lawn lehˬ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ na hpawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ lehˬ, hpehˇ piˇ tuˬ sha hpawˇ cawˬ leh awˬ hawˉ hpawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, hpehˇ piˇ tuˬ sha hpawˇ maˇ cawˬ. Awˬ na leh awˬ hawˉ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ hpaˇ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn hpehꞈ la ve. Pa taw leh SBC k'oˆ ve kaˇ jaw le. Aˍmeˍriˆkaˍ နှစ်ခြင်း chaw awˬ chawˇ ve, yaꞈ nyi k'awꞈ chaw te taˍ chaw le. Yaꞈ nyi တောင်ပိုင်း Aˍmeˍriˆkaˍ နှစ်ခြင်း leh မြောက်ပိုင်း Aˍmeˍriˆkaˍ နှစ်ခြင်း, မြောက်ပိုင်း Aˍmeˍriˆkaˍ နှစ်ခြင်း k'oˆ ve chaw, yaꞈ nyi ngaˬ teˇ hkui k'awꞈ shaˍ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˍ ve te laˬ paˍ naˉ k'o, တောင်ပိုင်း Aˍmeˍriˆkaˍ နှစ်ခြင်း k'oˆ ve chaw yaꞈ nyi mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ te chehˇ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chaw maˇ hawˍ daꞈ, htaꞈ ma pa taw maˇ hawˍ daꞈ le. Chaw awˬ ceˬ vuiˬ hu ve aꞈ te leh, chaw yaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh htaꞈ ma le. Chaw hk'e te vuiˬ hu maˇ hpehꞈ, htaꞈ ma te ngaˬ hui hu a hk'a peu-eˬ g'a hpehˇ piˇ ve awˬ lawn k'o, ngaˬ hui နှစ်ခြင်း ve aˬ mui neˇ k'oˆ ve chaw loˇ laˇ mvuhˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te pa taw leh maˇ hawˍ naˉ, sha hpawˇ maˇ hawˍ le. Pa taw awˬ hawˉ awˬ na hpaˇ daꞈ k'ai ve le. Chi maˬ kaꞈ naˉ ne, iˉ kaˆ tuˬ ve hk'aw hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn teˇ maˬ le. Yaꞈ nyi hk'a geh kaꞈ မြောက်ပိုင်း leh တောင်ပိုင်း k'oˆ ve chi Aˍmeˍriˆkaˍ နှစ်ခြင်း chi cawˬ ve le. Yaꞈ nyi hk'a geh cawˬ chehˇ ve, awˬ hpfuhˇ tehꞈ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ naˉ, awˬ hpfuhˇ tehꞈ kuiˬ maˇ shuˍ daꞈ. 1840 hk'awꞈ htaˇ hpaˇ daꞈ ve le. Awˬ na Aˍmeˍriˆkaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ moˍ lehˬ, chaw htaꞈ vuiˬ leh awˬ ceˬ te ve htaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Chaw yaˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ hawˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, 1845 hk'awꞈ hpuˇ daꞈ htaˇ, awˬ na leh awˬ hawˉ k'oˆ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ shaˍ naꞈ kanˉ te tuˬ dawˇ cheˇ ve yoˬ. မြောက်ပိုင်း တောင်ပိုင်း k'oˆ leh pehˬ daꞈ k'ai ve naˉ ne. Ngaˬ maˇ mvuhˇ miˬ caˇ leh ga laˇ ve awˬ moˍ chi တောင်ပိုင်း maˇ heˆ mehˍ le. မြောက်ပိုင်း Aˍmeˍriˆkaˍ နှစ်ခြင်း hpehꞈ ve naˉ. Leh hk'awꞈ nawˉ awˬ moˍ awˬ meh k'awꞈ pa leh American Baptist Missionary Union tehꞈ k'awꞈ meh ve awˬ hk'aw lo, shu mvuhˇ miˬ lo shaˍ naꞈ kanˉ te ve htaꞈ k'awꞈ ga ve k'o, mvuhˇ miˬ lo teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ ga laˬ taˍ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'aˬ teˇ moˍ le. American နှစ်ခြင်းသာသနာပြု le, Union k'oˆ teˇ moˍ chi caˇ leh kanˉ k'awꞈ te taˍ ve teˇ maˬ ngaˬ na tuˬ loˍ le. တောင်ပိုင်း Aˍmeˍriˆkaˍ နှစ်ခြင်း maˇ heˆ le. Chi maˬ na tuˬ loˍ ve yoˬ. K'ai yoˬ hk'aˇ hawˍ daꞈ ve cawˬ la ve le. K'o nyiˇ chi yaꞈ suhˉ gaˬ la htaˇ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ cuˇ yiˍ leh miˬguiˬ cuˇ yiˍ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la ve pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ le, chi teˇ hpaˍ htaꞈ leh yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a mi tuˬ coˇ caˇ ve chaw hk'e liberal naˉ ne le. A sho-eˬ htaˇ ve htaꞈ ceh tiˉ yuˬ tiˍ taˍ ve fundamental tehꞈ maˇ haw daꞈ ve nyi mawˬ kuiˬ leh, yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ la ve chi pa taw, a shu yawˇ ve theology htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve Northern Baptist Theological Seminary htaꞈ ku kawꞈ ve peuˬ leh awˬ hk'aw leh Eastern Baptist Theological Seminary tiˉ k'oˆ a nyiˇ chi hk'awꞈ cawˬ la ve. Nyi awˬ moˍ maˇ shuˍ daꞈ laˇ kaꞈ, awˬ moˍ maˇ shuˍ daꞈ laˇ kaꞈ k'o hk'e, yonˍ hk'aˇ maˇ shuˍ laˇ kaꞈ k'o hk'a hpehꞈ le. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ shuˍ daꞈ le. Hk'a shuˍ teꞈ hpaw maˇ awˬ naˉ, awˬ ceˬ hu ve aꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ, awˬ chaw awˬ ceˬ vuiˬ hu ve aꞈ awˬ g'aˇ maˇ piˇ ve Liꞈ hpu cuˇ yehˬ hk'e le tehꞈ yonˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'e pui daꞈ la ve le. Chi teˇ hpaˍ chi kaꞈ hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi hk'a geh kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o shu mvuhˇ k'ai Liꞈ hpu ca henˇ k'oˆ k'o hk'a leh hk'aˬ teˇ mawˬ henˇ ve le k'oˆ ve chi k'awꞈ cawˬ la ve le. Awˬ hawˉ neˇ chi henˇ ve laˇ, awˬ na neˇ chi henˇ ve laˇ k'oˆ ve chi k'awꞈ cawˬ shawˍ naˉ nyi k'o le. Pa taw shu mvuhˇ k'ai laˇ kaꞈ oˇ, nyi ma ve awˬ moˍ maˇ heˆ k'awꞈ la k'o, k'awꞈ la k'o teˇ ceuˬ k'ai ve oˇ hk'e ve laˬ ve naˉ le. Awˬ lawn k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve taˍ maˇ teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Liberal lehˬ Vietnam htaꞈ tawˍ daꞈ leh, Vietnam htaꞈ tawˍ daꞈ leh conservative lehˬ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Nyi le America miˬ hk'aw hpehꞈ, America ve ပြဿနာ chi maˬ naˉ. K'o liberal hpehꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aw leh htaꞈ ma te le k'o, Vietnam bawˆ ve aꞈ yawˇ hui tawˍ daꞈ ve hk'e maꞈ taˇ bawˆ k'oˆ ve, maꞈ k'oˆ ve maˇ daꞈ k'oˆ ve naˉ yoˬ. Liberal teˇ moˍ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ bawˆ maˇ heˆ. Conservative teˇ moˍ chi htaꞈ ma le. Oˇ maꞈ bawˆ ve America hteˇ cawˇ ve maꞈ bawˆ k'oˆ ve bon lawˬ piˇ paˍ teˇ moˍ k'awꞈ cawˬ ve naˉ, awˬ g'aˇ piˇ paˍ. Yaꞈ nyi hk'a geh Donald Trump kaꞈ chi hk'a shuˍ naˉ ne le. Liberal teˇ hpaˍ lehˬ maˇ dawˇ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ oˇ conservative teˇ moˍ chi awˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve. Pa taw lo chi bon lawˬ leh, bon lawˬ leh bon maˍ laˇ k'o, chi cuˇ chaꞈ lo hk'e k'ai la le, yawˇ bon maˍ laˇ kaꞈ le. Pa taw leh yawˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ dawˇ cawˇ jaˇ naˉ. Chi hk'e teˇ hpaˍ nyi hk'a geh g'a cawˬ chehˇ ve le. ပြဿနာ chi maˬ lehˬ maˇ ca ngeh ve le, America mvuhˇ miˬ haꞈ jaˇ ve. Maˇ mvuhˇ miˬ teˇ maˇ cawˬ le. A shu uiˍ a ve le, ngaˬ mvuhˇ miˬ Russia hk'aw hk'aˬ te lai g'a ve le. Kehˬ mvuhˇ miˬ kanˉ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ paˍ teˇ hpaˍ le, Henry Neiˇ chehˇ ve hk'aˬ cawˬ cawˬ toˇ tehꞈ la leh k'o, America ve နိုင်ငံရေး hk'aw lo maˇ mvuh a ve k'oˆ gaˇ ve naˉ. America ve နိုင်ငံရေး awˬ hk'aw lo သမ္မတ lonˉ hk'a geh te a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Henry S. Truman lehˬ, awˬ hawˉ awˉ lawˉ peuˬ, awˬ hawˉ peuˬ maˇ leh awˉ lawˉ peuˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yaˇ hpehꞈ leh, 1940 hk'awꞈ lehˬ, mvuhˇmiˬ ve president hpehꞈ a ve yoˬ le. America သမ္မတ Henry Truman k'oˆ ve chi နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန် le, သမ္မတ hk'a geh kaꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ gaˇ ve naˉ le, yaꞈ maˍ laˇ gaˇ ve. Martin Luther King Junior lehˬ, mvuhˇmiˬ htaiˍ ve pa ve kanˉ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te ve chaw hpu chaw naˆ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ pa taw leh awˬ maˇ cawˇ ve awˬ lawn yawˇ တော်လှန်ရေး te leh awˬ hk'aw leh maˍ ve Martin Luther King Junior le. Chi hk'e နှစ်ခြင်း teˇ hpaˍ chi hk'e kuˬ hk'aw နိုင်ငံတည်ဆောက် kuˬ hk'aw awˬ hoˉ te leh sheh k'ai paˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ a ve tehꞈ maˍ laˇ gaˇ ve le. Jimmy Carter le, chi kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ. 1970 hk'awꞈ htaˇ president hpehꞈ la ve Bill Clinton, yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ mehˍ chi paˇ le. Yawˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ leh president hpehꞈ la taˍ ve chaw chi hpaˍ naˉ le. Oˇ ve Henry Truman naˉ chi paˇ awˬ g'aˇ teˇ g'aˇ, Jimmy Carter le, America သမ္မတ နှစ်ခြင်းခရစ်ယာန် naˉ. Chaw paˇ kaꞈ Bill Clinton le, chaw paˇ hpawˇ ve chi Martin Luther King Junior k'oˆ ve chaw naˆ shaˍ laꞈ lonˉ meh bvuhˬ jaˇ le. Chaw hpu chaw naˆ feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve a maˇ dawˇ cawˇ ve hk'e ve hk'aw maˍ ve hk'aw lo, awˬ leh meuˇ yawˇ kaꞈ g'a sha shaˍ taˇ taˍ ve naˉ. Hk'e နှစ်ခြင်း ve a shiˍ laꞈ nyi htaˇ နိုင်ငံတည်ဆောက် kuˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh sheh k'ai taˍ ve သမ္မတ hk'a geh kaꞈ te g'a taˍ ve hk'awꞈ nawˉ hk'awꞈ nawˉ gaˬ la le. နှစ်ခြင်း taˍ hpaw la htaˇ shu g'a dawˇ ve le. Chi ve hk'a te te leh awˬ hk'aw leh uiˍ la mvuh la kuˬ hk'aw lo, mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ သမ္မတ hk'a geh kaꞈ te g'a taˍ ve awˬ moˍ suhˍ hpehꞈ la ve, ပင်လယ်ရပ်ခြား kaꞈ ပြဿနာ piˇ g'a taˍ ve နှစ်ခြင်း teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve. K'o iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ hpfuhˇ teh ve teˇ awˬ ceuˬ le. Co ha ponˬ ve hpehˇ ve awˬ hpfuhˇ teh ve soul freedom. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpfuhˇ le. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ paw hkuˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ hteˇ leh caˉ daꞈ tuˬ ve a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ leh a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ yonˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve yoˬ. Chaw iˉ kaˆ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ hk'aw leh, shu maˍ laˇ ve htaꞈ henˇ yuˬ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve htaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to g'a dawˇ cheˆ ve yoˬ. Shu shaˉ hkiˆ hkanˍ laˇ ve htaꞈ awˬ g'aˇ g'a htawˇ, shu hk'e le k'awꞈ hkanˍ tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve shaˉ hkiˆ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a hkanˍ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw iˉ kaˆ tuˬ ve chaw hk'e k'awꞈ yaꞈ ve le. Nawˬ maˇ chaw shu te maˍ laˇ k'o, shu hk'e le tiˉ k'awꞈ te gaˇ ve. Chaw iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Shu hk'e le hkanˍ tuˬ maˇ heˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ ve k'awꞈ hkanˍ oˇ ve shu ve taˇ cha kaꞈ le. Yawˇ iˉ kaˆ tuˬ ve shu hk'e ve ceˇ le. Nyi ma teˇ uiˍ ve naˉ sho le, nyi ma uiˍ ve k'oˆ tuˬ naˉ. Hk'a te maˍ tuˬ ve le, hk'e te laˇ k'o nawˬ yaˇ teˇ shu maˍ laˇ ve henˇ yuˬ htawˇ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na cawˇ ve htaꞈ awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ to g'a dawˇ cheˆ ve. Maˍ laˇ ve hk'e le na k'oˆ mehˆ ve, maˍ laˇ kaꞈ hk'e k'awꞈ na leh cawˇ cawˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ k'awꞈ dawˇ nyi k'oˆ ve le. Maˇ na yuˬ puiˉ gaˇ chaw teˇ hpaˍ shu heˍ k'ai tuˬ ve le. Iˉ kaˆ tuˬ ve chaw hk'e mehˆ law k'oˆ ve hk'aˬ lehˬ dawˇ nyi leh awˬ hk'aw leh dawˇ cheˆ leh k'awꞈ haꞈ yuˬ ve ceˇ. Shu maˍ laˇ kaꞈ, ngaˬ maˍ laˇ kaꞈ naˉ ne le. Nawˬ dawˇ nyi nyi. Kehˬ awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'aw leh, mvuhˇmiˬ kanˉ leh bon kanˉ maˇ hk'awꞈ daꞈ le, separation of church and state le, oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a ve naˉ, religious freedom. Pa taw ဘာသာရေးလွတ်လပ်ခွင့်, ဘာသာရေးလွတ်လပ်ခွင့် oˇ ve chi ngaˬ hui နှစ်ခြင်း ve a moˍ niˆ hpehꞈ ve, chaꞈ hk'a maˇ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve le. K'o Roger Williams hk'aw leh hk'e k'oˆ le k'o, yawˇ tawˇ hkawˇ kaˬ ve le, mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve lehˬ, chaw hehˍ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ tuˬ te ve yoˬ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw htaꞈ hpehꞈ la, hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve le. Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ pa taw, awˬ tehˬ awˬ na yonˍ ve chaw htaꞈ hpehꞈ piˇ lawˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve. Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ ca k'oˆ teˇ hpaˍ, Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ ca k'oˆ ve ceh chaw hehˍ paˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ceh yoˬ k'oˆ ve naˉ k'o, Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ k'o nyi ma uiˍ tuˬ maˇ yawˇ maˇ nyi ma uiˍ yaw. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ mvuhˇmiˬ hpehꞈ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la maˇ heˆ k'oˆ ve awˬ tehˬ awˬ na ve yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ. Chi hk'e chaw yaw taˍ ve le, neˇ chiˇ awˬ pa lonˉ hawˉ jaw le leh k'a awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve neˇ chiˇ shaˍ lonˉ hk'e k'oˆ le. Mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ liˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh maˇ la tuˬ te gaˇ ve lehˬ, fawˉ ve mehˍ ve aꞈ kehˉ Hkriꞈ yaˇ htaꞈ luˬ k'ai tuˬ te ve yoˬ. Hk'e k'oˆ ve le. K'o Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, jawˇmawˇ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ la tuˬ te leh awˬ g'aˇ piˇ g'aˇ hteꞈ te ve k'oˆ ve chaw, fawˉ mehˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ te chehˇ ve ce oˇ ve chi. Hk'e k'oˆ ve le. Mvuhˇmiˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve kanˇ paˆ kanˇ hk'aˇ htaꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ te maˇ hpehꞈ k'oˆ ve k'o, a shu hk'aw ceh tiꞈ shawˉ leh shu hk'aw ceh g'a uiˍ la ve, mvuhˇmiˬ yaˇ a naˍ kanˇ paˆ cuˇ leh uiˍ la tuˬ maˇ heˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve chi. Chi hk'e te leh, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ paˍ neˇ chiˇ ve yaˇ tiꞈ chehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ, chi pa taw leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ maˇ hk'awꞈ daꞈ maˇ pawˇ daꞈ k'oˆ ve. Chi hk'e te chehˇ ve naˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi hk'aw chehˇ ve laˇ, neˇ chiˇ chi hk'aw chehˇ ve naˍ, nyi hk'e huˉ a ve naˍ. Dawˇ nyi leh ngaˬ shaˍ lonˉ teˇ g'uiˬ, neˇ chiˇ hpehꞈ la ve neˇ chiˇ hk'aˬ hk'e law le k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui awˬ shuˉ ka yuˬ ve le. Liꞈ hpu htaꞈ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve ponˬ ve hpehˇ ve le. Liꞈ hpu lehˬ, yonˍ hk'aˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ pon kanˇ paˆ cawˬ ve yoˬ tehꞈ haꞈ yuˬ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a ve lehˬ, Liꞈ hpu htaꞈ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo tehˆ nyi tuˬ hpehꞈ ve. Liꞈ hpu htaꞈ nawˬ hk'aˇ nawˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ a htaˇ, Liꞈ hpu htaꞈ nawˬ tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ ve awˬ hk'aˇ cawˬ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Chi hk'aw le neˇ chiˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ kuiˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ leh, yonˍ ve chi lehˬ aˉ nyi yaꞈ nyi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ geu tcuhˉ nawꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi, neˇ chiˇ ve yonˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tcuh ve awˬ ceuˬ hk'aˬ htaˇ ma le. Shaˍ naꞈ kanˉ, theology maˇ shuˍ daꞈ, Liꞈ hpu yehˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ, hk'e kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ hawˍ daꞈ tcuh taˉ ve htaꞈ htaˇ ma le k'o, shaˍ naꞈ kanˉ hpehꞈ ve ceˇ le. A nuˇ kaꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo le. Teˇ chi k'oˆ yaꞈ suhˉ loꞈ la htaˇ, shaˍ naꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo teꞈ la nawˇ la jaˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ awˬ hoꞈ ha tawˆ la tcuh g'a tuˬ awˬ pon Sunday school, liꞈ henˇ cawˇ yehˬ, college cawˇ yehˬ lo leh Liꞈ hpu cawˇ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ hpaw la ve, awˬ na Aˍmeˍriˆkaˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ cuˇ yiˍ piˇ ve leh chaw moˍ chaw cuˇ awˬ pon dawˇ nyi ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh bon kanˉ te ve, teˇ chi k'awˇ yaꞈ suhˉ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ, awˬ hk'aw hpawˇ lo maˇ k'oˆ, ma mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, shaˍ naꞈ kanˉ te htaꞈ, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh peu leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kanˉ leh naˆ tsuhˇ gu ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh shaˍ naꞈ kanˉ te taˍ ve. Ngaˬ hui geh gaˬ la maˇ heˆ laˇ sheˍ le. Chaw awˬ na mvuhˇmiˬ Aˍmeˍriˆkaˍ neˇ chiˇ ve a shu a muiˬ neˇ hpehꞈ ve naˉ, yawˇ cuˇ yiˍ ပညာရေး a le shinˉ nyi k'o, Sunday school k'oˆ ve taˍ tawˆ la kuiˬ chaw neˇ chiˇ geh taˍ tawˆ la ce g'awˇ peuˬ. Sunday school tawˆ la ve le. Pa taw le k'oˆ k'o leh, awˬ nu ve nyi liꞈ henˇ k'o shinˉ nyi ve hk'aw leh G'uiˬsha hkawˇ g'a henˇ-aw k'oˆ ve pa taw leh Sunday school k'oˆ ve taˍ tawˆ la ve neˇ chiˇ. Yawˇ ပညာရေး awˬ hkuiˉ puiˍ teh jaˇ ve, ပညာရေး awˬ shaˉ piˇ jaˇ ve, nyi mvuhˇ chi tuˬ laˬ nawˇ hpaˇ laˬ ve a htoꞈ ma te law le. Cuˇ yiˍ hpaw ve pa ve a htoꞈ ma te law yawˇ kaꞈ, cuˇ yiˍ hpaw chi Aˍmeˍriˆkaˍ neˇ chiˇ ve a muiˬ neˇ shaˍ naꞈ kanˉ te ve chi hk'e te ve k'oˆ ve yawˇ hui chi a, mvuhˇmiˬ hk'aw kaꞈ te jaˇ ve hk'e le, gai kuiˬ teˇ kaˬ le le kaꞈ, chi hk'e te yaˇ leh kanˉ te yaˇ ve le. Chi ma chi ngaˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo shaˍ naꞈ kanˉ te htaˇ, bon maˍ paˍ bon maˍ ve leh ha lehˬ bon hkawˇ maˍ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh kanˉ te ve, shaˍ lonˉ yaˇ chi awˬ chi hk'e hpaw uˉ kuiˬ tcuhˉ ve a shuˍ a le. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh shaˍ naꞈ kanˉ awˬ ti teˇ hpaˍ uiˍ la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve tawˇ hkawˇ chaw ceuˬ htaꞈ cuˇ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kawˍ piˇ ve, chi teˇ maˬ daꞈ jaˇ ve le. Oˇ gaˬ htaˇ yawˇ hui hk'e le yawˇ hkawˇ kaˇ laˇ hkawˇ tiˉ shiˍ tuˬ te maˇ heˆ law te le. Laˇ hoꞈ hkawˇ yehˇ k'o Laˇ hoꞈ liꞈ cawˬ tuˬ te piˇ a leh yawˇ hk'aˇ yawˇ yeˬ tcuh ve, kaˇ laˇ uˉ nawˬ nehˆ le ce. Mission kanˉ hk'a naˉ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve hk'a kaꞈ htaꞈ ma le. Yawˇ hui hk'e le hpehꞈ, yawˇ hui hk'e le hpehꞈ tuˬ maˇ te htaꞈ ma te. Oˇ chaw chi teˇ ceuˬ Laˇ hoꞈ hkawˇ yehˇ chehˇ k'o Laˇ hoꞈ hkawˇ yuˬ tawˆ piˇ a ve, shaˍ laꞈ hu tawˆ piˇ a ve, yawˇ hk'aˇ htaꞈ ma te, yawˇ hk'aˇ huˉ yeˬ tcuh ve ce, chi hk'e kanˉ hk'a te ve k'o, chi Aˍmeˍriˆkaˍ neˇ chiˇ yaˇ ve awˬ hk'aˇ le, uˉ hpeuꞈ maˍ laˇ ve daꞈ jaˇ le. 195 hk'awꞈ htaˇ a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ teˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw lo 377 te leh 458 moˍ hk'a gaˬ maˇ la ve, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ ve cawˇ yehˬ htawˇ 241 cuˇ yehˬ te leh 369 cuˇ yehˬ hk'a gaˬ maˇ la ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hui neˇ chiˇ သမိုင်း hk'aw lo baˬ laˇ ve Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw naˉ le. Nyi nyi le, uiˍ la maˇ la ve k'o chi hk'e le maˇ ga piˇ leh uiˍ la maˇ heˆ leh yawˇ hk'aˇ yawˇ huˉ yeˬ tuˬ te piˇ a k'o uiˍ la puiˉ jaˇ ve, chi hk'e hpehꞈ tuˬ te yaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Kehˬ, shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˍ ve awˬ lawn a ciˉ k'ai gaˇ ve, chi pa taw maˇ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ kanˉ teˇ hpaˍ te bon hkawˇ maˍ ve teˇ hpaˍ te yaˇ ve, shaˍ laꞈ Yuˇdaꞈ tanˍ ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ a ciˉ henˇ yuˬ gaˇ ve le. Yawˇ maˇ mvuhˇmiˬ lo tuꞈ hkanˍ jaˇ pa taw leh yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'oꞈ e htaˇ, tawˇ hkawˇ chi htaꞈ yaw aˉ ve le. Yawˇ awˬ hk'e yawˇ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ a kaˇ kaˇ jaˇ hk'aˇ yawˇ hk'aˬ k'oˆ a le k'o, Awˬ nu mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la geh sheˍ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh ve ha lehˬ ve, ha lehˬ haꞈ pehnˇ uiˍ ve anˇ tuˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ha lehˬ ha k'a k'oˆ tuˬ ngaˬ geh maˇ cawˬ. Lehˬ, ngaˬ ve kanˉ lehˬ Hkriꞈ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh choˬ kaˬ lo huˉ taˍ leh nawˬ hui shiˍ gaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ha lehˬ ha k'a k'oˆ hpehꞈ tuˬ le. Nawˬ hui na gaˇ ve k'oˆ tuˬ laˬ ve maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn k'oˆ tuˬ a cawˬ. Shaˍ yuˇ daꞈ taꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ k'oꞈ e htaˇ yawˇ yaw a taw naˉ ne le. Nawˬ maˇ nawˬ maˇ law g'a k'oˆ k'o ha lehˬ jaˇ ve hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ heˆ law shaˍ yuˇ daꞈ taꞈ cawˬ. Suh ve teˇ htaꞈ caˉ daꞈ leh yawˇ ve hkanˍ yuˬ kuiˬ chi a, ngaˬ kanˉ te ve maˇ heuˬ, miˬguiˬ chi htaꞈ htawˇ ngaˬ maˇ hpehꞈ bawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ kuˬ laˇ htaˇ, co yehˬ hpehˇ leh yaˇ ehˉ pawˆ k'oꞈ e ve hk'a shuˍ ngaˬ ha lehˬ ha k'a k'oꞈ e tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve hkanˍ yuˬ kuiˬ le. Suh ve teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ anˇ tuˬ te maˇ te leh shiˍ k'ai maˇ g'a. Ngaˬ lehˬ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo hk'a peu-eˬ chiˇ keu taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e te laˇ tuˬ awˬ pon yoˬ. Awˬ ha piˇ hkawˇ le, nawˬ shaˍ naꞈ kanˉ te ve maˇ tuꞈ maˇ hkanˍ htawˇ awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ ve k'o, nawˬ awˬ tan shu tuꞈ hkanˍ taˉ laˇ peuˬ ve pa taw yoˬ. Nawˬ shaˍ naꞈ kanˉ te ve tuꞈ hkanˍ jaˇ htawˇ kaꞈ awˬ shiˍ awˬ nu htaꞈ maˇ g'euꞈ ve k'o, nawˬ awˬ hk'awꞈ nawˉ laˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ shiˍ awˬ nu g'a g'euꞈ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve hkawˇ teˇ hpaˍ chi a. Chi a hk'aˬ nyaˇ g'aw peuˬ le naˍ. G'aw peuˬ laˇ. Chi a g'aw peuˬ leh bon kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ maˇ g'a k'o, ngaˬ k'awꞈ yawˬ laˇ le. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve oˬ le, chi chi bawˆ k'awꞈ la ve liꞈ chi k'oˆ nyi k'oˆ pehˬ piˇ a ve hk'e hk'e te maˇ heˆ le. Awˬ tehˬ awˬ na shaˍ naꞈ kanˉ te aˉ ve hk'aˬ ma uiˍ la mvuh la tuˬ hk'aˬ ma awˬ g'aˇ uiˍ a leh te a ve le k'oˆ ve chi a shiˍ tcuh gaˇ ve le. Chi g'a k'o hkanˍ caˇ tuˬ le. Chi maˇ g'a leh teˇ k'o lehˬ, neˇ chi neˇ chi shaˍ naꞈ kanˉ te maˇ hpehꞈ. Neˇ chi teˇ kanˉ te tuˬ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, chi g'a leh nawˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve shaˍ naꞈ kanˉ k'awꞈ caˉ te a nyi awˬ g'aˇ hk'a biˇ tawˆ la tuˬ k'oˆ gaˇ ve le. Chi maˇ g'a ceh tiˉ k'o lehˬ, uiˍ la mvuh la tuˬ chi k'ai ve awˬ g'aˇ tcuh maˇ biˇ maˇ lawꞈ taˍ. Awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ k'oˆ gaˇ ve chi le, awˬ g'aˇ naˆ tsuhˇ neˇ chi ve a si le. Chi pa taw leh vuiˬ g'aw ngaˬ hiˉ tiˉ le, awˬ nu ve vuiˬ haw ve awˬ g'aˇ tcuh maˇ laˬ chi vuiˬ g'aw, chi ngaˬ hiˉ tiˉ ngaˬ hui co ehˬ kanˉ awˬ pon pehˬ piˇ ve hk'a shuˍ le. Caˇ leh k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve a. Yaꞈ nyi chaw neˇ chi naˉ ne le, maˇ oˇ miˬ hk'aw hpehꞈ la chehˇ ve nyiˇ teˇ chi hk'awꞈ hk'aw lo chaw 54 laˬ g'aˇ cawˬ ve hk'aw, iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ laˬ hkawꞈ laˬ g'aˇ, teˇ laˬ hkawꞈ shehˆ g'aˇ naˉ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'aˬ ma cawˬ law le, Hkriꞈ awˬ moˍ ngaˇ hinˉ moˍ cawˬ law le. Awˬ hpawˇ co teˇ chi maˬ te leh hpehꞈ chehˇ ve, tcuhˉ yaˇ k'oˆ chehˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ leh k'o, chaw oˇ kaˬ lo gaˬ htaˇ ngaˬ nyi hk'awꞈ shu tcuh laˇ mehˍ awˬ le ngaˬ hk'aˇ ngaˬ. Ngaˬ chehˇ kuiˬ te leh oˇ caꞈ poꞈ awˬ naꞈ yaˇ chi k'ai ve le. Teˇ kuiˬ to lonˉ chi maˬ ngaˬ k'ai ve Massey University, American Baptist Historical Society k'oˆ chi Massey University chi awˬ American neˇ chi neˇ hpaˍ hpaw ve cuˇ yehˬ lonˉ hpehꞈ ve law le. American chaw htaˇ cuˇ yehˬ lonˉ teˇ kuiˬ to hpaw la maˇ jaˇ le. Pa taw leh, oˇ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ k'awꞈ k'ai leh awˬ hk'aw leh oˇ kaˬ lo yawˇ hui haꞈ shaˉ ve mawˇ teˇ hpaˍ ca mawˬ kuiˬ hk'aw lo g'a laˇ ve teˇ hpaˍ le, liꞈ k'aw k'oˆ ve k'oˆ maˍ laˇ gaˇ. Shaˍlonˉ yaˇ awˬ lawn ve le, Shaˍlonˉ yaˇ. Yawˇ ve awˬ lawn kaꞈ oˇ kaˬ lo keu a law le. Ca hpfuhˆ nyi teˇ htaˇ ngaˬ ha lehˬ jaˇ le, htoˇ teˇ nyi lehˬ htoˇ, mvuhˇ shawˉ taˍ leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ awˬ hk'e, ngaˬ k'ai gaˇ k'o nyiˇ ha pa cawˬ leh awˬ lawn g'a kaˇ ve le. Ngaˬ mvuhˇ chi tuˬ lo kanˉ te aˉ ve Shaˍlonˉ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn shiˍ kaˇ jaˇ k'oˆ piˇ leh awˬ hk'aw leh, awˬ yanˇ tiˍ laˇ ve, awˬ yanˇ tiˍ laˇ leh awˬ hk'aw leh k'ai ve teˇ htaˇ awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma a shu awˬ lawn le k'oˆ leh ngaˬ mvuhˇ chi tuˬ awˬ lawn pa vaˇ ve awˬ lawn lehˬ, Shaˍlonˉ chi teˇ hpaˍ chi hpaw meh teˇ hpaˍ bvuhꞈ piˇ htaˇ gaˬ leh hk'a peu-eˬ yawˇ faiˍ te teh laˇ ve le. Ngaˬ teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ peuˬ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ awˬ ha htawꞈ ve teˇ nyi ma lonˉ le. Teˇ nyi ma lonˉ awˬ ha tiˉ htawꞈ ve. Bvuhꞈ chehˇ k'o maˇ g'a law le, k'o awˬ ha htawꞈ hk'a peu-eˬ g'a laˇ ve le, hk'a peu-eˬ g'a laˇ ve le lo ve le. Chaw shu paˍ nyi awˬ shu kaꞈ shaˉ ve yehˬ lonˉ peuˬ htaˇ gaˬ k'o leh hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ htawꞈ leh liꞈ k'oˆ te teh tuˬ te a ve naˉ le. Chi hpaˍ Shaˍlonˉ yaˇ k'oˆ ve awˬ lawn g'a laˇ ve laˇ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma lawˉ peu teˇ g'aˇ le. Chaw yawˇ chaw teˇ naꞈ htaˇ kaꞈ laˬ leh oˇ mawˇ nehˇ hpawˇ siˍ pawˍ hpawˇ bawˬ jonˬ k'oˆ ve laꞈ shoˍ hpawˇ bawˬ jonˬ cawˬ laˇ. Bawˬ jonˬ le awˬ meh bvuhˬ jaˇ law le, Shaˍ Yuˇdaꞈ taˍ shu daꞈ go bon maˍ e hk'e le yawˇ kaꞈ nawˇ bawˬ jonˬ k'oˆ ve tiˍ bawˆ paˇ awˬ le. Awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve ceˇ lo chi nyi hk'a geh awˬ meh bvuhˬ chehˇ shaw e naˍ. Nyi hk'a geh awˬ meh bvuhˬ, nyi hk'a geh awˬ meh bvuhˬ jaˇ. Oˇ kaˬ lo oˇ te jaˇ ve, yawˇ oˇ chehˇ leh bon maˍ leh Shaˍ Yuˇdaꞈ hk'e le g'uiˬ shaˍ teˇ g'uiˬ leh bon hkawˇ maˍ ve kanˉ te a ve le. Oˇ te a leh yawˇ miˇ ma naˬ jaˇ leh k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ se leh, teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ shi la teˇ pawˆ, mvuhˇ nehˇ te a leh chaw mvuhˇ chi tuˬ hpawˇ k'awꞈ laˬ ve naˉ le. Chaw nyi a teˇ g'aˇ naˉ le, nyi a teˇ g'aˇ ve yoˬ le, Heˇroˆ yaˇ leh Viˇseˍ yaˇ. Yawˇ gaˬ la htaˇ mvuhˇ chi tuˬ ve tcuh chaw hk'aw lo bon maˍ ve tehꞈ liꞈ chi hk'aw k'oˆ a mehˍ le. Maˇ k'oˆ laˇ chaw mvuhˇ chi tuˬ tcuh. Hk'aˬ teˇ hkui le k'o chaw nawˉ poˆ teˇ hkui oˇ ha le. Zeˇdaˇ jiˇ cawˬ faˍ tuˬ hpu cawˬ kuiˬ, hkanˇ bon yehˬ cawˬ kuiˬ le. Coˇ ve ceˇ coˇ ve bon hk'aw le. Cawˬ shaˍ lonˉ yaˇ bon maˍ kuiˬ teˇ nyi shehˆ tcuh e. Cawˬ k'o lo, a ciˉ g'awˬ gaˇ le, yawˇ k'oˆ a ve a. Ngaˬ hui venˇ hk'aw lo teˇ shiˉ ve shehˆ nyi bon maˍ ve yoˬ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ laˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui laˬ leh mvuhˇ hpeuꞈ haˉ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, teˇ nyiˇ nyi yaꞈ k'aw cawˬ ve yoˬ. Chaw laˬ maˇ jaˇ leh awˬ g'aˇ g'a jaˇ, bon hkawˇ kaꞈ na g'a puiˉ jaˇ. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ chaw hui awˬ kaˬ lo bon kanˉ g'aˇ hteꞈ te cawˇ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ chawˇ te laˇ puiˉ jaˇ. Buddha awˬ liˇ htaꞈ yuˬ ve chaw hui teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ leuˉ leh haꞈ yuˬ tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve yoˬ. Shaˍ lonˉ yaˇ ve maˇ chehˇ ngaˬ chaw k'awꞈ bvuhꞈ kaˇ ve le. Teˇ pawˆ chi a vuiˬ g'aw tcuh gaˇ ve k'oˆ gaˇ ve le, nawˬ hui le teˇ g'aˇ le. Tuˇ a, Hk'a k'oˆ tuˬ le k'o, chi ngaˬ hui ve a shaꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ geh gaˬ la taˍ laˬ htaˇ ve awˬ lawˉ peu teˇ g'aˇ ve, Shaˍlonˉ yaˇ ve yawˇ kanˉ te ve report bvuhꞈ ve yoˬ. Kaˇ laˇ hpu te leh, oˇ awˬ te k'awꞈ bvuhꞈ hpu a ve a, ngaˬ hui k'awꞈ g'a pa taw Laˇ huˍ ve k'awꞈ yuˬ keu laˇ pa taw leh, awˬ hkuiˉ puiˍ ve yawˇ ve tawˇ hkawˇ yoˬ k'oˆ gaˇ ve chi le. Kaˇ laˇ ve awˬ tawˆ laˇ ve, a shu hehˉ le, oˇ teˇ hpaˍ a shu hehˉ le, chi hk'aw ve chaw teˇ g'uiˬ a shu hehˉ le. Laˇ huˍ le, Laˇ huˍ oˇ htaˇ Laˇ huˍ le ve, Laˇ huˍ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ jaˇ ve awˬ lawn chaw k'oˆ maˍ laˇ ve le. Chi hk'aw lo yawˇ mvuhˇ maˬ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve, hk'aˬ teˇ yehˬ naˬ teˇ maˇ shiˍ naˉ. Caˬ shehˉ pfuhˍ tawˍ ve ha ngaˬ teˇ kaˬ le k'oˆ piˇ ve, caˬ shehˉ pfuhˍ tawˍ tehꞈ tehꞈ chu maˇ law k'oˆ ve le. Teˇ htaˇ nawˬ maˇ shiˍ yawˇ htaˇ k'o, shu hk'aw hk'awehꞈ teˇ shaw kuiˬ a na maˇ heˆ laˇ. Ha tawˇ kaꞈ oˇ htaˇ awˬ ca maˇ g'a teˇ hk'aw leh, chi hk'awꞈ ca leh k'o nehˬ daꞈ yaˇ geh cawˬ laˇ ve ceˇ le. Ngaˬ pa awˬ shaw naˉ yawˇ Shaˍlonˉ viˉ suhˍ ve yaˇ miˇ nehˬ daꞈ yaˇ geh cawˬ laˇ ve awˬ ha teˇ chi, ngaˬ awˬ chaw yawˇ ca g'a leh pa taw leh, ngaˬ k'awꞈ piˇ laˇ naˉ le. K'o nehˬ daꞈ yaˇ geh cawˬ laˇ ve, caˬ shehˉ pfuhˍ tawˍ tehꞈ tehꞈ ve, judo shaˍ laꞈ ceˇ judo. Hkehˍ k'oˆ ve maˇ judo k'oˆ law le. Hkehˍ tehꞈ tehꞈ maˇ leh htaˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ k'o, Laˇ huˍ hkawˇ hkehˍ naˉ htaꞈ ma kaꞈ hkehˍ teˇ k'oˆ law le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ judo le. Yawˇ lawˇ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve awˬ hk'aw lo chaw lo k'oˆ a le. Chi g'aw tcuh gaˇ ve le, liꞈ chi maˬ nu g'aw k'o, a shu yawˇ ve taˍ maˇ heˆ shiˍ ve, ngaˬ a shu le k'oˆ ve, ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Laˇ huˍ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e ve le, hk'aˬ hk'e laˬ ve le k'oˆ ve chi, yiˇ shiˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Caˬ shehˉ pfuhˍ tawˍ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve hk'e le, mvuhˇ yeˇ tuˬ lo chaw moˍ lonˉ kuˬ leh bon maˍ ve k'oˆ ve, chaw hk'aw ha g'aˇ laˬ ve k'oˆ ve le. Awˬ ha kaꞈ hk'a leh cawˬ nyi le. Laˇ huˍ naˆ Laˇ huˍ tehꞈ tiˉ ve hk'a peu-eˬ Laˇ huˍ tiˉ tiˉ ve. Oˇ htaˇ teˇ co-e naˉ, yaꞈ nyi hk'e le, neˇ paˆ lehˬ laˬ ve oˇ htaˇ, oˇ htaˇ kaꞈ chaw hk'aw ha g'aˇ k'oˆ htaˇ kaꞈ hk'e le ve shuˍ chaw hpoˆ laˬ ve le, moˍ lonˉ le. Yaꞈ nyi tuˬ tiˉ peuˬ daꞈ jaˇ naˉ, teˇ ha hk'awꞈ hpaˆ gaˬ leh, bon hkawˇ na la ve Laˇ huˍ, Laˇ huˍ hk'awꞈ nawˉ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve Laˇ huˍ teˇ hpaˍ ce, Muso leader tehꞈ maˇ paˆ nyi baptize at Kengtung. Shaˍlonˉ g'uiˬ leh maˇ ka suh yaˇ ve maˇ daˇ hk'aw cawˬ ve, co paˆ veuꞈ k'aˇ chi a shu hk'aˬ hk'e ve Laˇ huˍ naˬ teˇ maˇ shoˍ naˉ, yaꞈ hk'aˇ shaˍ laꞈ ce, Moˉseˍ shaˍ laꞈ, Laˇ huˍ shaˍ laꞈ naˉ le. K'o three Muso teacher, iˉ kaˆ tuˬ ve ceˇ teˇ k'awˇ a ngaˇ hk'awꞈ htaˇ iˉ kaˆ tuˬ ve maˇ chi a pa teˇ suhˍ nyi htaˇ, awˬ kaˬ lehˉ ve le, k'ai nyiˇ k'ai nyiˇ ve Laˇ huˍ shaˍ laꞈ teˇ ve, teˇ hk'a chi maˇ cawˬ htaˇ shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ le. K'o teˇ pawˆ pawˆ ve a vaˬ naˉ tiˉ ve hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ awˬ ha hk'aw cawˬ laˇ ve le. A shu htaˇ ve maˇ Laˇ huˍ teˇ hpaˍ, chi nawˉ hpaˇ va ve, cawˬ faˍ piˇ a ve chi nawˉ hpaˇ va le. Chi awˬ ha kaꞈ awˬ cawˬ laˇ ve oˬ nyi le. Co paˆ ve ABM hospital ceˇ, co paˆ naˆ suh yehˬ lonˉ naˉ, co paˆ hpawˇ k'o hk'a leh ABM school oˇ nyi paˆ hpawˇ ve a htaˇ kaꞈ teˇ cuˇ yehˬ naˉ chi le. Co paˆ hpawˇ yawˇ blueprint sawehˇ ve bon yehˬ cawˬ ve cuˇ yehˬ cawˬ ve oˇ paˆ hpawˇ jawˇ zuh hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ shaˍ naˍ vaˇ te leh cawˬ faˍ lonˉ te leh hk'a dehꞈ piˇ a ve naˉ chi hk'a peu-eˬ chi oˇ htaˇ oˇ ve kaꞈ ca mawˬ e laˇ ve le. Chaꞈ tiˉ k'awˇ a teˇ chi hk'awꞈ gaˬ leh hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ baˬ naˉ lo bon tcuhˉ peuˬ k'awꞈ k'oꞈ k'ai ve naˉ k'awꞈ taˆ e ve naˉ, chaw yawˇ shi iˉ mvuhˇ leh yawˇ yehˬ naˉ baˬ naˉ mvuhˇmiˬ awˬ k'oˆ ve le. Chi kuiˬ teˇ maˇ cawˬ hehˉ le. Nawˬ ve la chaw teˇ hpaˍ, chaw baˬ naˉ bon yehˬ oˇ htaˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ chi hk'e ve law le, baˬ naˉ bon yehˬ chi leh chi kuiˬ teˇ hk'e maˇ heˆ le. Oˇ htaˇ taꞈ chi htaˇ awˬ chi hk'e le ve le, nuˇ kaˬ lo bon tcuhˉ peuˬ taˍ leh bon maˍ ve, maˍ mvuhˇmiˬ leh hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, teˇ k'awˇ teˇ hk'awꞈ shehˆ chi hk'awꞈ hk'awꞈ kaˬ lo Laˇ huˍ yaˇ 33650 g'aˇ htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ taˍ ve k'o, chaw Shaˍlonˉ yaˇ ve kanˉ te a ve hk'a biˇ chaw k'aw g'aw nyi le. Yawˇ a bon naˆ bawˇ maˇ poˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ nawˬ ehˍ shawehˇ ve awˬ hk'aw hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ le hk'a biˇ k'oˆ laˇ ve cawˬ le. Ha lehˬ tuˬ ve naˉ maˇ ve bon hkawˇ teˇ kuiˬ hk'aw lo, oˇ peuˬ ve yawˇ a pa taw leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve tuˍ hpfuh Los Angeles venˇ hk'aw cawˬ ve yoˬ le, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ le. Teˇ maˬ shiˍ gaˇ ve, Antisdale leh Tilbury k'oˆ ve chi hk'aw leh Laˇ huˍ liꞈ mehˆ yuˬ tawˆ laˇ ve paˇ k'awꞈ buiˇ k'oˆ co hpaˇ naˉ ne le. Antisdale co paˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Co paˇ teˇ g'aˇ hk'aw leh Tilbury meh ve, Laˇ huˍ liꞈ Laˇ huˍ geh laˬ leh awˬ bon yaˇ hpehꞈ la htaˇ Laˇ huˍ liꞈ maˇ cawˬ pa taw liꞈ cawˬ la tuˬ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ, liꞈ mehˆ te tawˆ paˍ chi teˇ g'uiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ ha kaꞈ cawˬ laˇ naˉ le yoˬ awˬ lawn. Chi hk'aw bon k'o g'a shiˍ a le, nu chi hk'a peu-eˬ chaw k'aw keu gaˇ ve, g'aw tcuh gaˇ ve yoˬ. Maˇ Laˇ huˍ liꞈ tawˆ la te tawˆ laˇ paˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ hpaˍ le. Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ taˍ ve awˬ hawehˬ cawˬ law chi g'aˇ le. Mvuhˇ chi tuˬ laˬ awˬ lawn yawˇ le. Eˍseˍhaˍnaˍ meh ve Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ taˍ ve awˬ hawehˬ ceˇ. Bon kanˉ awˬ pon liꞈ yuˬ tawˆ ve kanˉ te ve teˇ k'awˇ a suhˍ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ mvuhˇ chi tuˬ lo kanˉ te a ve cawˬ le. Bon daꞈ Laˇ huˍ geh chi Shaˍlonˉ Yuˇdaꞈ taˍ ve awˬ hawehˬ, awˬ leh meuˇ miˇ ma htaˇ ve awˬ hawehˬ htaˇ kaꞈ hk'a geh laˬ leh kanˉ te a law Eˍseˍhaˍnaˍ meh ve yoˬ. Chi kaꞈ taˍ maˇ hk'aw lo ngaˬ hui a tuˬ jaˇ le. Nyi, oˇ hkuiˉ puiˍ England mvuhˇmiˬ te leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ taˍ chehˇ laˬ htaˇ hpehꞈ a ve k'awꞈ dawˇ a nyi. Hk'a cawˬ awˬ g'aˇ uiˍ taˇ leh mvuhˇmiˬ hk'a geh kaꞈ k'awꞈ gaˬ leh chi ma ma, nyi hk'a geh k'awꞈ gaˬ la ve k'oˆ gaˇ naˉ le neˇ chi ve kanˉ te kuiˬ hk'aw lo le. Chi hk'aw leh Richard Bucher leh Raymond Bucher le, bon yehˬ chi kaꞈ hkuiˉ puiˍ htaˇ yawˇ taˍ te a ve k'o le, co paˆ awˬ siˉ yoˬ lonˉ yehˬ teˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ yawˇ tiˉ te a ve k'o, Richard Bucher yawˇ le. Yawˇ hpu taˇ lawˬ lawˬ leh awˬ shawˍ te la ve chi a te maˇ peu-eˬ taˇ naˉ, maˇ maˍ hpehꞈ leh maˇ peu-eˬ taˇ k'awꞈ nawˉ htaˇ Shaˍlonˉ venˇ suhˍ k'awꞈ te ve htaˇ peu-eˬ ve bon yehˬ ve chi a le. Nawˉ hpaˇ yehˬ lo yawˇ maˇ te ve yehˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve le, kiˇ shiˍ nyiˉ lehˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ tiˉ te a ve k'oˆ ve le. Shaˍlonˉ chi chi nyi a naˉ teˇ g'aˇ awˬ bon maˍ paˍ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw leh naˆ tsuhˇ shaˍ laꞈ g'oˍ naˉ, Richard Bucher leh Raymond Bucher meh ve, co paˆ Aˍmeˍriˆkaˍ seˍ ha g'oꞈ e k'oˆ ve, Aˍmeˍriˆkaˍ seˍ ha g'oꞈ e k'oˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ ve k'o, le taˇ laˇ. Aˬ miˇ kaꞈ cuˇ hpaˆ bawˬ naˉ teˇ hkui a to mui chehˇ ve yoˬ htaˇ yehˬ nyi ve cuˇ chi, yawˇ te aˉ ve yehˬ hpehꞈ ve le, yawˇ chehˇ ve. Oˇ htaˇ ve bon yehˬ leh nawˇ hpaˇ le te peuˬ te htaˇ naˉ, teˇ hkui ngaˬ chehˇ baˬ mawˬ chehˇ ve yoˬ le. Baˬ hpehꞈ k'awꞈ nawˉ k'awꞈ te peuˬ htaˇ, chaw Heˍroˆ yaˇ leh Viˉsaˍyaˇ teˇ caˇ le, nawˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ yoˬ le. Chi pa bawˬ bawˬ laꞈ maˇ hpawˇ ve yoˬ, Heˍroˆ yaˇ chi pa hpawˇ ve yoˬ, Shaˍlonˍ Viˉsaˍyaˇ. Shaˍlonˍ taꞈ chaˇ awˬ pa Caˍ bon chaˇ le oˇ htaˇ le, chi nawˬ hui dawˇ nawˇ tuˬ le. Chi pa hpawˇ hu a yaˇ paˍ ehˉ chi Shaˍlonˍ taꞈ chaˇ ceh le yoˬ. Chi htaꞈ naˉ oˇ pa hpawˇ ve yoˬ, Shaˍlonˍ Caˍ bon chaˇ ceuˬ jaˇ ve k'oˆ ve le. Nawˬ baˬ naˍ miˬ kanˉ te ve, eˍ daꞈ ve, mvuhˇ ceuˬ yaꞈ la ve, laꞈ shawˍ g'a maˇ jaˇ k'oˆ ve, taˆ k'oꞈ e maˇ jaˇ k'oˆ ve le, yawˇ laꞈ k'o le. Caˍ bon chaˇ hpehꞈ ve yoˬ le, Shaˍlonˍ taꞈ chaˇ chi teˇ shawˍ le htaˇ le. Yaꞈ bon yehˬ chi a htaˇ 1952 hk'awꞈ htaˇ bon yehˬ lonˉ chi a chi a ve le, oˇ pawˆ vaꞈ ve ma te cawˬ le. 1952 hk'awꞈ htaˇ chi a taˍ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ co. Teˇ g'aˇ shu k'oˆ gaˇ le, Shaˍlonˍ Telford law k'awꞈ k'oˆ gaˇ ve le. Shaˍlonˍ yaˇ nuˇ taˆ leh Shaˍlonˍ Telford k'awꞈ gaˬ la ve, Shaˍlonˍ Telford ve awˬ ha hpehꞈ ve le yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ yawˇ Scotland mvuhˇmiˬ chaw, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ shaˍ naꞈ kanˉ nyi ma pfuhˇ pa taw leh Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ gaˬ la leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ k'awꞈ ca leh ve naˉ, teˇ daꞈ k'awꞈ taˆ leh mvuhˇmiˬ laˬ leh kanˉ te ve Shaˍlonˍ Telford ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ paˇ yawˇ ve yehˬ k'a, yawˇ Caˍ bon chi chaw hpawˇ uˉ peˆ hk'aw te Shaˍlonˍ Telford yawˇ hpawˇ yawˇ awˬ chawˇ Smith k'oˆ ve nyi a naˉ, Aˍmeˍriˆkaˍ Caˍ bon chi leh mvuhˇmiˬ gaˬ la htaˇ leh awˬ ha htawnˍ ve, yawˇ paˇ hpawˇ yawˇ miˇ ma leh yawˇ yaˇ teˇ g'uiˬ mvuhˇ chi tuˬ chehˇ ve, pa vaˇ mvuhˇ chi tuˬ chehˇ leh, 1916 hk'awꞈ htaˇ chaw taˍ chehˇ ve, 1926 hk'awꞈ te leh pa vaˇ k'awꞈ taˆ e ve le. Laˇ ve geh chehˇ mawˬ naˉ yawˇ k'o yawˇ pa vaˇ miˬguiˬ yawˇ hkuiˉ puiˍ taˍ laˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Chi teˇ maˬ kaꞈ mawˇ k'awꞈ g'a laˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma law le k'o Aˍmeˍriˆkaˍ neˇ chiˇ taˍ taˍ naˍ pa vaˇ ve miˬguiˬ awˬ ha kaꞈ mawˇ k'awꞈ g'a laˇ ve le. Chi nawˬ maˍ laˇ gaˇ ve naˉ le. Aˬ htoꞈ ma bvuhꞈ le k'o, piˇ chawˇ cawˬ faˍ le shaˉ e kanˉ htaꞈ ngaˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. 1923 hk'awꞈ December pa 31 nyi htaˇ, 1923 hk'awꞈ mehˍ le December pa 31 nyi htaˇ ngaˬ piˇ a ve k'oˆ ve lo le. Teˇ caˇ hk'a caˇ tuˬ ve le, k'oˆ leh hk'a leh te a ve teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ mawˇ cawˬ laˇ pa taw leh chi yuˬ leh laˬ le, ngaˬ hk'aw k'awꞈ shawˍ hpawˇ k'awꞈ feu laˇ piˇ a ve naˉ le. Aˬ htoꞈ htaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi, chi teˇ maˬ e shawˍ awˬ nu ve liꞈ kaꞈ hk'a piˇ a le. Teˇ yehˬ pa vaˇ lo cawˬ ve yehˬ teˇ yehˬ le le hk'a peu-eˬ kaꞈ caˇ laˇ hk'a leh cawˬ ve law. Oˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ yuˬ hk'aw e laˇ ve le. Teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ cawˬ naˉ le. Teˇ yehˬ le le kaꞈ cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ oˇ hk'a leh a shaˉ ve law shu le. K'o ngaˬ hui ve chi ngaˬ hui ve Heˍ naˍ miˬguiˬ k'awꞈ te ve k'awꞈ te hk'awꞈ tuˬ k'oˆ ve k'oˆ geh k'oˆ maˇ heˆ awˬ taˍ na a shu htaˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ htaˇ taˍ leh a le, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon k'oˆ ve kaꞈ cawˬ cawˬ le. Pa vaˇ pui zuhˆ puiˍ htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ tuˬ ve Hkriꞈ awˬ moˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve Myanmar neˇ chiˇ suh ve ji hk'e k'oˆ a leh k'oˆ cawˬ lo le. Jehˬ chiˇ a ve le. Ngaˬ hui shaˍ hpawˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ, miˬguiˬ chi a teˇ daꞈ k'awꞈ doˇ tuˬ ve shaˉ e kaꞈ pa vaˇ ve chi a shu yeˇ for the use of Lahu Baptist Christians, Lahu neˇ chiˇ Hkriꞈ yaˇ miˇ a to piˇ oˇ bon tehꞈ, pa vaˇ miˬguiˬ chi a yoˬ le. Neˇ chiˇ a teˇ chaw ve awˬ meh te leh k'awꞈ pa yuˬ tuˬ shaˍ hpawˇ g'a ve k'oˆ leh jehˬ chiˇ a ve liꞈ kaꞈ oˇ hk'aw lo k'awꞈ g'a laˇ ve k'awꞈ cawˬ law le. Pa taw leh, oˇ htaˇ Laˇ huˍ yaˇ piˇ a ve te k'oˆ hk'aw teˇ g'aˇ kaˇ naˉ awˬ tehˬ tehˬ maˇ awˬ tehˬ na jehˬ chiˇ a ve liꞈ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ law k'oˆ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ g'a laˇ pa taw leh chi pa vaˇ awˬ tehˬ g'aˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw mawˇ lonˉ hk'a peu-eˬ shiˍ tuˬ ve a awˬ htoꞈ ma laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui awˬ shuˉ kaꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve chi a nu le, teˇ chiˉ kaꞈ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ yaˇ hk'e pa pa piˇ naˉ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e ve k'oˆ ve chi a, teˇ g'aˇ le shiˍ leh haꞈ shaˉ tuˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ le. Shaˍlonˍ Telford htaꞈ maˍ te a laˇ le. Hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo cuˇ yehˬ hpaw piˇ ve, pa vaˇ lo teˇ caˇ hk'a caˇ ve cuˇ yehˬ hpaw ve ceˇ. A shu yawˇ hkui sheh hk'oˆ lo huˉ yeˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ te ve nyi le. Aˍmeˍriˆkaˍ neˇ chiˇ ve taˍ naˍ piˇ ve neˇ suhˍ neˇ chi yawˇ hk'a biˇ yehˇ ve chaw k'aw lo le. Chaw laˬ leh awˬ ca ga la k'oˆ maˇ te laˬ leh awˬ hk'aw leh cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve, tawˇ hkawˇ yuˬ tawˆ laˇ ve, liꞈ shiˍ laˇ ve, shaˍ laꞈ hu tawˆ laˇ ve peuˬ k'o teh laˇ ve nyi le. Nyi hk'a gaˬ g'aꞈ teˇ caˇ peuˬ teˇ caˇ naˉ, Laˇ huˍ ciˇ cawˬ shaˍ laꞈ leh liꞈ maˍ paˍ shaˍ laꞈ maˇ maˇ hu tawˆ laˇ ve le. Liꞈ hpu suhˉ htaꞈ yuˬ tawˆ ve, Maˍkuˆ liꞈ htaꞈ k'awꞈ gu leh yuˬ tawˆ taˍ ve, Chiˇ mvuh liꞈ htaꞈ yuˬ tawˆ taˍ ve, piˇ chaw Jaˍpaˍ loꞈ, Jaˍpaˍ loꞈ la pa taw leh yawˇ chehˇ maˇ g'a le. Chaw te leh nawˬ meuˇ te nawˬ shiˍ shawˍ pa naˇ hpawˇ te leh yaꞈ k'aw juˇ k'ai ve, oˇ hkui miꞈ gaˬ ve nyiˇ ha pa maw ceˇ k'aw juˇ ve yoˬ le. Yawˇ geh a shu paˇ leh k'o yawˇ geh kaˇ laˇ hpu maꞈ poˍ lonˉ teˇ g'uiˬ paˇ lo le. Oˇ teˇ g'uiˬ maˍ maˇ k'oˆ naˉ, k'oˆ gaˇ ve chi yawˇ teˇ ceuˬ yawˇ k'o yawˇ co kaˇ laˇ hpu co hpehꞈ pa taw kaˇ laˇ hpu maꞈ poˍ lonˉ teˇ shiˍ hpawˇ ve le k'oˆ ve a shu le. Chi ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'a mawˬ ve yoˬ. Laˇ huˍ grammar teˇ hpaˍ g'aw ve, Laˇ huˍ a poˍ kaˇ puˇ kaˇ loꞈ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ hk'a biˇ cawˬ law le. Hpaw e htaˇ doˇ pfuhˇ k'oꞈ e ve, Laˇ huˍ liꞈ hpu teˇ doˇ pfuhˇ k'oꞈ e ve k'aw k'aw iˉ kaˆ lonˉ chi ve ceˇ nawˬ suh le. Mehˆ ve k'o yawˇ shehˉ leh jaˇ k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve k'oˆ hpaˍ kaꞈ kaˇ naˉ. Shaˍlonˍ Pawˇluꞈ maˇ heˆ htaˇ kaꞈ Shaˍlonˍ Telford kaꞈ Laˇ huˍ hk'a leh yuˬ tawˆ leh, yuˬ tawˆ laˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ law le. Nyi geh geh maˇ cawˬ ve a le. Te leh, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ lo htaꞈ ma te le k'o, kaˇ laˇ hpu George Bain, King George kaꞈ yawˇ htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve le. Taˍ uiˍ piˇ ve laꞈ maꞈ piˇ a ve naˉ, King George Reverend Doctor James Telford, receiving from Great Britain ve aˉ yaˇ cawˬ paˍ Shaˍlonˍ geh lo yawˇ taˍ uiˍ piˇ ve laꞈ maꞈ piˇ ve, yawˇ kanˉ te puiˉ jaˇ pa taw le. A shu geh te la le, chaw Laˇ huˍ geh te laˇ ve le, chaw nyi chaw pawˆ te la leh chi taˇ k'oˆ yaꞈ k'aw k'ai ve mvuhˇ k'aˇ k'oˆ ve chi yawˇ Laˇ huˍ ve kanˉ te paˍ labour a loˉ taꞈ maˇ taˆ yiˇ cawˬ ve ceˇ le. Yawˇ awˬ hoˉ te ve naˉ maˍ awˬ hiˉ g'a. Chaw Laˇ huˍ yaˇ awˬ hiˉ g'a ve mawˇ taˍ yaꞈ k'aw gu ve, taˍ k'aw yaꞈ k'aw gu ve, oˇ hk'e yawˇ awˬ g'uˇ suhˍ leh te aˉ ve k'oˆ ve g'a kaˇ le. Taˍ uiˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve naˉ ne hk'awꞈ nawˉ hk'a leh yawˇ k'awꞈ k'oꞈ e leh htaꞈ ma te le k'o, Eastern Baptist Theological Seminary lo Liꞈ hpu maˍ ve le. Oˇ gaˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ ve yawˇ hk'awꞈ tuˬ a le k'o, yawˇ chi awˬ hk'aw leh Brandywine Baptist le Church, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ pawˆ tuˬ a ve k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ suhˍ kuiˬ naˉ liꞈ g'a g'aw leh oˇ te leh ngaˬ oˇ Philadelphia gaˬ leh yawˇ tuˬ hpa ca g'a ca ve mehˍ. Chaw chi taw kaꞈ awˬ lawn dawˇ leh yawˇ awˬ lawn g'aw g'a heˆ leh naˉ, bon shehˍ hpaˇ tehꞈ tehꞈ awˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ Laˇ huˍ yaˇ po haꞈ jaˇ leh teˇ g'aˇ laˇ tehꞈ tehꞈ chaw yawˇ lawn dawˇ leh yawˇ tuˬ hpu ca g'a ca ve oˇ pawˆ nyi hk'awꞈ nawˉ pawˆ bon hk'awꞈ nawˉ tuˬ hpu te ve. A lo, awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ leh ngaˬ teˇ maˬ teˇ maˬ ca hpfuhˆ nyi kaꞈ, awˬ meh maˇ mawˬ maˇ haꞈ shaˉ piˇ leh naˍ maˇ shoˍ le. Teˇ hpaˍ hpaˍ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ cawˬ naˉ le. Oˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o teˇ hinˉ yaˇ hk'awꞈ htaˇ hk'a geh g'a cawˬ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ shaˍ lo telephone co tuˬ a teˇ shiˍ a. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ ti awˬ ca maˇ naˉ, hk'a kaꞈ gaˬ ve pa taw, co paˉ lehˬ mehˍ pawˆ yawˇ chehˇ ve yehˬ ceˇ, yawˇ chehˇ ve yehˬ oˇ ve kaꞈ k'awꞈ a ca nyi leh mawˬ le awˬ hk'aw lo, shaˍ lo telephone chehˇ ve yehˬ chi co teˇ yehˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ naˍ jehˬ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ 150 Powder Mill Lane le, Philadelphia venˇ hk'aw cawˬ ve New York leh, ngaˬ oˇ ngaˬ chi k'oꞈ te leh kaˇ ciˇ k'ai ve awˬ naˍ riˍ le, bus kaˇ ciˇ k'ai awˬ naˍ riˍ ciˇ k'ai gaˬ ve kaˬ lo le ca g'a ca leh, oˇ kaˬ lo awˬ chawˇ teˇ g'uiˬ chehˇ laˇ ve le, chehˇ leh shiˍ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve naˉ, Laˇ huˍ ma teˇ g'uiˬ chehˇ la oˇ ve, yaꞈ gawˬ ve shaˍ lo yawˇ naˆ shaˍ ve yaˇ miˇ le, k'o le, Elena hui le, Elena hui teˇ moˍ chehˇ leh ngaˬ oˇ chaw hk'e gaˇ jaˇ chaw shiˍ maˍ laˇ k'oˆ piˇ leh yawˇ shiˍ k'ai laˇ ve pa taw g'a gaˬ pa taw ha lehˬ jaˇ le. Awˬ bon jaˇ teˇ k'oˆ piˇ-a ve yoˬ le. Shaˍ lo chehˇ fawˍ law hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ yaˇ g'uiˬ teˇ g'uiˬ le, shaˍ lo a te, shaˍ lo caˇ yeuꞈ, shaˍ ma awˬ kawˇ, shaˍ aiˬ kawˇ, shaˍ uˉ kawˇ awˬ pa le, shaˍ lo, shaˍ lo aiˬ puˇ, shaˍ lo aiˬ shaˉ nyi le awˬ htaˇ shaˍ lo chehˇ fawˍ hawˇ shaˍ lo teˇ g'uiˬ naˉ, le shaˍ lo teˇ g'uiˬ, shaˍ hu tawˇ la pa taw le, yawˇ htaˇ caˇ la ve nyi hk'a geh awˬ caˇ maˇ hk'e awˬ hk'e caˇ maˇ chehˇ sheˍ naˉ k'oˆ gaˇ ve le. G'uiˬsha g'aˇ teˇ g'uiˬ hk'aw lo shaˍ lo Pawˇluꞈ le hk'e teˇ hk'e yawˇ awˬ yanˇ kaꞈ gaˬ law le hk'e k'o, yawˇ htaꞈ hpuˇ daꞈ ve yawˇ mawˬ daꞈ leh yawˇ htaꞈ tawˇ daꞈ aˉ ve teˇ hpaˍ le, chaw yawˇ tehꞈ laˇ ve cuˇ yehˬ naˉ le teˇ hk'e yawˇ hu htaˇ heˆ aˉ ve teˇ hpaˍ shu paˇ naˍ maˇ shuˍ le. Teˇ hk'e yawˇ pa vehˉ yehˬ hk'aˬ ma peuˬ leh k'o, pa vehˉ pa mehˍ suhˍ kuˉ awˬ pon hpu yehˇ tuˬ ve k'oˆ leh, nyi htehꞈ k'oˆ leh hpu a ve cawˬ mawˇ le. Yehˬ te tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ gaˇ ve yawˇ htaˇ taˍ leh shu jehˬ chehˇ hk'a peu-eˬ chi shu ga leh hk'a leh te laˇ ve teˇ hpaˍ g'a mawˬ chehˇ k'oˆ gaˇ naˉ hk'a caw caw le. Yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ cawˬ lo le, Laˇ huˍ liꞈ hpu suhˉ yuˬ tawˆ ve, Aˬ hkaˍ liꞈ hpu yuˬ tawˆ ve teˇ hpaˍ te laˇ ve liꞈ hpu chi hpaw laˇ ve le. Teˇ mvuhˇ teˇ hkeh le, chi Htaiˇ miˬ bawˆ k'awꞈ te ve kanˉ teˇ hpaˍ naˉ New Life Center hpaw ve, chaw ca chaw htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve laꞈ meuˇ te piˇ ve te ve hehˆ paˍ miˬ hk'aw, haˉ neˇ Aˬ hkaˍ ve liꞈ hpu yuˬ tawˆ ve, yaꞈ nyi Laˇ huˍ yaˇ hk'e hpehꞈ la-oˬ le. Hk'e a chaw pa vehˉ liꞈ hpu cuˇ yehˬ yawˇ te ve ngaˬ hui k'awꞈ bvuhˇ baˬ teˇ pawˆ le. Yawˇ te ve bvuhˇ baˬ teˇ pawˆ ngaˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ te ve teˇ pawˆ k'awꞈ bvuhˇ baˬ cawˇ nyi le. Maˇ cawˬ mehˍ. Teˇ hk'e hk'e hpehꞈ-oˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ neˇ hk'awꞈ k'o lehˬ, a nyi teˇ chi a-oˬ ve pa taw, chi hk'e le hpehꞈ la tuˬ dawˇ law ve yoˬ neˇ hk'awꞈ k'o le. Neˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ k'o, teˇ hk'e aˬ htoꞈ ma te gaˇ leh k'o hk'e leh ngaˬ hui awˬ yanˇ tiˉ cawˬ sheˍ pa taw, shaˍ lo Pawˇluꞈ tawˇ yaw ve na tcuh gaˇ ve le. Ngaˬ oˇ kaˬ htaˇ yawˇ mawˬ daꞈ leh hpuˇ daꞈ leh interview te-a ve, awˬ lawn hk'a peu-eˬ na nyi-a ve yoˬ. Yawˇ ngaˬ hui a shaˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'awꞈ na leh awˬ leh, shaˍ shaˍ naꞈ naˆ tsuhˇ k'awꞈ dawˬ le shaˍ shaˍ naꞈ awˬ g'aˇ. Liꞈ henˇ ve hoˆ henˇ lonˉ te ve, oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve hk'aˬ ma uiˍ ve awˬ lawn shu htaꞈ maˍ piˇ ve, maˇ maˇ yawˇ taˇ maˇ liꞈ, taˇ maˇ hkawˇ teˇ hpaˍ te-a ve awˬ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn maˍ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve te chehˇ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ. Teˇ haˉ htaˇ ngaˬ hui zuhꞈ ve, a lo hk'e mvuhˇ shawˉ teˇ nyiˇ naˍ riˍ hk'e gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˉ vaˬ chaw teˇ hpaˍ ngaˬ ve aˉ hk'aw lo laˬ leh, yaˇ miˇ teˇ g'aˇ yaˇ paw maˇ g'a, suh teˇ-oˬ tehꞈ dawˇ haˍ leh, nawˬ yawˇ htaˇ, chi teˇ g'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ hpehꞈ haˍ ve awˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ, yawˇ hui teˇ kawˆ yehˇ ve, maˇ mvuhˇmiˬ chehˇ ve Laˇ huˍ teˇ kawˆ yehˇ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ hoˉ yaˇ lo shiˍ k'ai tuˬ ve, yawˇ hui lawˬ laˇ ve, cehˇ tuˬ awˬ hk'aw lo le. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ hkuiˇ htaˇ taˇ k'ai tehꞈ, oˇ kaꞈ banˍ taiˍ chehˇ a ve teˇ g'aˇ maꞈ hpawˇ caˉ laˬ ve aˬ htoꞈ ma meh naˍ, yawˇ ve awˬ nyi ma bon jehˇ cawˬ laˇ, nanˬ hpe ba te ve, bon teˇ ceuˬ ceuˬ cawˬ ve cawˬ ve, bon jehˇ cawˬ laˇ. Eˬ, yawˇ hk'e k'o, taˇ hkuiˇ htaˇ nawˬ taˇ k'ai. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ ve maˇ heˆ, te ve. Ngaˬ k'ai leh, yaˇ miˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ seˇ awˬ lawn shiˍ k'ai ve seˇ awˬ, naˆ tsuhˇ yehˬ, hospital, maˍ hpawˇ a tuˬ maˇ hkawˇ, maˇ hkawˇ k'o seˇ yoˬ k'oˆ ve, seˇ yoˬ. Hk'e k'o yawˇ maˇ suh. Yaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ paw ve law k'o naˉ, a ciˉ uiˍ la ve teˇ g'aˇ htaˇ yawˇ kaꞈ hpa vaiˉ lo liꞈ liꞈ ca henˇ la ve, teˇ pawˆ ngaˬ htaꞈ miˉ chaw peꞈ laˇ ve yoˬ. Aˉ vaˬ ve miˉ chaw teˇ chaw boˆ a tehꞈ k'oˆ gaˇ leh, Laˇ huˍ hk'aˆ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˇ yehˬ cawˬ tuˬ ve, ngaˬ hui te ve, maˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn ve teˇ hk'awꞈ yawˇ hui htaꞈ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui si ve oˇ ve teˇ maˬ htaꞈ te tuˬ ve awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ leh, teˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ ngaˬ lehˬ committee, committee tehꞈ nawˬ k'oˆ ve laˇ, committee awˬ hk'aw lo nawˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hoˉ leuˆ leh nawˬ hui te, maˇ maˇ ngaˬ hui maˬ awˬ jaˇ lo meuˇ a leh, taiˉ g'awˬ leh chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve, hk'e k'o hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ ปัญหา ปัญหา ပြဿနာ ရှိမယ်ဆိုရင် chaw laˇ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e shaˍ gu piˇ a tehꞈ k'oˆ ve. A suhˉ htaˇ nawˬ htaꞈ mawˬ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ Laˇ huˍ hkawˇ yawˬ ve teˇ yanˇ chi taw taw vaiˇ ve maˇ te. A htoꞈ ma pa taw, vaiˇ jaˇ laˇ, vaiˇ jaˇ laˇ. Oˇ vaiˇ jaˇ laˇ. Sorry, sorry. I will slow down. Yeah, slow down, slow down. Nyi ma teˇ maˬ shaˍ lonˉ ve naˉ, shaˍ lonˉ htehˇ fawˆ awˬ lawn hk'aˬ hk'e shiˍ leh naˍ, a ciˉ yawˇ ve awˬ lawn hk'aˬ shiˍ gaˇ leh le. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, yawˇ geh ngaˬ hui Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo henˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, teˇ pawˆ yawˇ ngaˬ hui chapel service kaꞈ cawˬ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ yawˇ chapel service awˬ hk'aw lo yawˇ k'oˆ ve, Laˇ huˍ yaˇ lawˬ yawˇ leh awˬ lawn htaꞈ Laˇ huˍ yaˇ lawˬ yawˇ k'oˆ ve, yawˇ hui kaꞈ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ laiˉ bon cawˬ chehˇ awˬ lawn, yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve maˍ piˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ henˇ tuˬ ve maˇ cawˬ law. Hk'e k'o, oˇ ve lehˬ te haˍ jaˇ. Yawˇ hui lehˬ seminary teˇ chi ceuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, awˬ nu ve chaw ceuˬ cawˬ, iˍ kawˇ tehꞈ k'oˆ ve, iˍ kawˇ, aˬ hk'aˬ yaˇ teˇ hpaˍ chi kaꞈ, nyi ma pa caw, aˬ hk'aˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ. Yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ liꞈ maˇ cawˬ sheˍ. Chi hk'oˆ kaꞈ, yaˇ hpiˇ dawˬ ve chaw hui maˇ jaˇ law. Cawˇ jaˇ, nyiˇ chi nyiˇ chi leh cawˇ jaˇ ve yoˬ. A lo, yaˇ hpiˇ dawˬ ve teˇ ceuˬ, maˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ haˍ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ haˍ jaˇ. Yawˇ hui kaꞈ Laˇ huˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve, oˇ hpawˇ Germany awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ. Yawˇ hui yaˇ hpiˇ taˆ tuˬ ve, maˇ mvuhˇ miˬ lehˬ chi hk'e k'oˆ ve laˇ. Yaˇ hpiˇ taˆ ve k'oˆ ve, yaˇ hpiˇ taˆ tuˬ ve awˬ pon, yaˇ hpiˇ tawˍ ve naˉ ne le. Yawˇ hui te ve, ngaˬ awˬ ha mawˬ, awˬ ha oˇ ve hk'aˬ lo hk'aˬ lo cawˬ leh naˍ chi beuꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ Germany chaw teˇ hpaˍ yoˬ, yawˇ hui oˇ kaꞈ lo hpehꞈ te hpehꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui oˇ ve nyiˇ chi te a ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Telford yawˇ k'oˆ ve hk'e, yawˇ mehˍ America chaw maˇ heˆ law. Yawˇ Scotland, Scottish le. Hk'e k'o, yawˇ America chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh missionary te leh, oˇ kaˬ lo laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ nu ve missionary teˇ hpaˍ htaꞈ chi maˇ shuˍ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ mvuhˇ hpiˇ laꞈ chaw teˇ hpaˍ geh chaw g'aˇ hteꞈ te ve, lawˬ meuˇ lo teˇ hkui teˇ hkui k'ai ve, yawˇ miˇ ma paˍ vaiˉ lo chehˇ gaˇ ve nyi ma ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yawˇ taˍ jiˇ g'a chehˇ k'o, hkehˇ hpehˇ tehꞈ kaꞈ shawˍ ve. Yawˇ mvuhˇ hpiˇ laꞈ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ jaˇ. Laˇ huˍ yaˇ geh chi taw taw awˬ chawˇ maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ awˬ lawn chi lehˬ, liꞈ awˬ hk'aw lo lehˬ keu maˇ hpehꞈ le. Tawˇ pa haˉ teˇ chi kaꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ. Bon laˬ htaˇ yawˇ chehˇ a ve shehˍ, a ciˉ awˬ hawˉ hpawˇ ve volleyball te ve le, awˬ shiˍ htaˇ ve teˇ maˬ kaꞈ cawˬ. Yawˇ ve awˬ co-e htaˇ, tennis te ve, tennis te ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ, Haˍkaˍ yaˇ a chaw teˇ hpaˍ bon maˇ heˆ a. Oˇ ve kaˉ law hpu teˇ hpaˍ ceh. Ngaˬ ceˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh. Oˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ pa leh ngaˬ bawˇ shiˍ htaˇ ve teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ awˬ miˇ ma baˆ guiˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ngaˬ htaꞈ k'oˆ laˇ ve a. Shu Liꞈ hpu cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ cawˇ naˍ, maˇ haꞈ yuˬ cawˇ naˍ, nawˬ leuˆ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ, bawˇ shiˍ lehˬ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ceh nawˬ leuˆ ve law tehꞈ yawˇ k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ ve yaˇ, teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ dawˇ law ve a. Awˬ hk'awꞈ nawˉ a shu yawˇ ve hk'aˆ lo k'awꞈ k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ oˇ ve htaꞈ maˍ ve, oˇ ve htaꞈ leh guiˇ ve daꞈ jaˇ awˬ bon cawˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, oˇ htaˇ kaꞈ mawˬ chehˇ-aw, yawˇ hui a loꞈ, yawˇ mawˬ tawˍ kaˇ htaꞈ vuiˬ gaˇ, ciˇ gaˇ, awˬ nu ve Laˇ huˍ yaˇ maˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui oˇ ve teˇ hpawˇ ceh dawˇ nyi ve. Hk'e k'o, a cuˇ ve a cuˇ ve hpaw ve, yawˇ laꞈ hk'aw htaˇ hpaw ve laˇ. A cuˇ ve a cuˇ ve lonˉ hpaw ve ce, yawˇ laꞈ hk'aw htaˇ taˍ leh hpaw taˍ ve laˇ. Pa vaiˉ ve le heˆ cuˇ ve lonˉ ce. Yoˬ, awˬ lawˉ htaˇ awˬ cehˇ tuˬ lo te ve le. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ g'aˇ suh ve, Laˇ huˍ yaˇ malaria suh ve. Hk'e k'o, yawˇ hk'e ca faˍ htaꞈ miˬguiˬ lawˬ ve, 300 acre g'a taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o, oˇ ve bon yehˬ kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ te ve, cawˇ yehˬ kaꞈ yawˇ awˬ hoˉ te ve. Awˬ nu ve teˇ ceuˬ peu daꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to hpu g'a ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ yuˬ haꞈ shaˉ ve. Hk'e k'o, ha pa hpfuhˇ g'a ve teˇ yanˇ, piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hpaˇ htaꞈ piˇ, chi hpaˇ htaꞈ piˇ, chi hpaˇ, ngaˬ awˬ hpu oˇ ve htaꞈ maˇ htawˇ, yawˇ hui leuˆ a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ leh te ve. Saˍ laꞈ Yoˇhanˬ yoˬ hehˉ a lawn htaˇ, yawˇ အတွင်းရေးမှူး te ve, အတွင်းရေးမှူး te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ dawˇ ve yawˇ hpu hpawˇ yawˇ nyi haꞈ shaˉ ve. Ngaˬ kaˇ ve chi beuꞈ yawˇ ve yaˇ awˬ hk'e Congressman, Congressman hkawˇ a tuˬ k'oˆ na, ပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်, ပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်, လွှတ်တော်, လွှတ်တော်, ပါလီမန်, လွှတ်တော် maˇ k'oˆ laˇ. လွှတ်တော် k'oˆ ve, လွှတ်တော် k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ ve, ပြည်သူ့လွှတ်တော်, ပြည်သူ့လွှတ်တော်, What does ပြည်သူ့ mean? People. Oh, the people. ပြည်သူ့လွှတ်တော်, ပြည်သူ့လွှတ်တော်, ပြည်သူ့လွှတ်တော်အမတ် naˉ ne yaw le. Hk'a peu-eˬ Laˇ huˍ yaˇ hk'e nyi g'a cawˬ leh oˇ ve, yawˇ leh Shehˉ hkiˬ k'awꞈ k'o nyi a hk'e leh ပြည်သူ့လွှတ်တော် naˉ, nyi g'a ceh tiˉ yoˬ, nyi tiˉ yoˬ. Te k'o awˬ hawˉ suhˍ chi state hk'aw, Shan State hk'aw cawˬ. Te k'o Minister of Lahu Affairs kaꞈ Laˇ hu g'a ve teˇ hkui Laˇ hu yoˬ. Uˉ yawˇ taꞈ k'oˆ ve, uˉ yawˇ taꞈ laˬ shoˍ hpawˇ ve peuˬ laˬ htaˇ shaˍ uˉ shawˉ luꞈ ve yaˇ paˍ. Shiˍ tuˬ ve a shaꞈ lo shiˍ tuˬ ve, uˉ shawˉ luꞈ ve yaˇ paˍ. Oˇ suhˍ hpu teˇ pawˆ htaˇ chi awˬ hk'aw leh shaˍ meuˍ laˆ shehnˉ, shaˍ ehˍ dawˇ shehnˉ ve yaˇ paˍ g'a ve. Yawˇ te a leh Laˇ hu kaꞈ political party cawˬ ve law teˇ hkui, Lahu Development Party k'oˆ ve cawˬ ve. Oˇ teˇ moˍ kaꞈ k'awꞈ e daꞈ leh yawˇ g'aˇ law te k'o chaw heh Laˇ hu, oˇ hk'e yawˇ k'awꞈ te chehˇ ve. Laˇ sho chehˇ ve, Laˇ sho lo chehˇ ve, Laˇ sho, Laˇ sho, Laˇ sho chehˇ ve, Laˇ sho chehˇ leh, mvuhˇmiˬ cawˬ toˇ chehˇ ve naˉ, Laˇ hu yaˇ geh te toˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ chawˇ yoˬ, awˬ chawˇ daꞈ, awˬ chawˇ hpehꞈ. Laˇ, ca guiˇ la, ca guiˇ la, ca guiˇ la kuˬ piˇ k'o, te leh, oˇ htaˇ chi paˍ vaiˉ miˬguiˬ chi htaꞈ shaꞈ lonˉ awˬ co htaˇ hk'aˬ hk'e te leh yehˇ ve haꞈ shaˉ ve uˉ peunˍ ve a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ. Paˍ vaiˉ vaˇ chi htaꞈ naˉ ne le, a shu nyi haꞈ shaˉ leh a shu awˬ hoˉ te leh yehˇ taˍ ve le k'oˆ ve chi a ciˉ shiˍ gaˇ ve, shaˍ shaˍ naꞈ hpawˇ tehꞈ awˬ hoˉ te leh yehˇ taˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e naˉ, oˇ ve shehˆ ha e kaˆ hk'aw ve naˉ, shehˆ ha e kaˆ hk'aw ve awˬ ti chi htaꞈ committee awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw hui yawˇ hui leuˆ a ve, committee cawˬ, yawˇ hui leuˆ a ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui g'a nyi haꞈ shaˉ ve. Hk'e k'o teˇ g'aˇ lehˬ, iˉ kaˆ hpaw ve, iˉ kaˆ hoˆ ve, shaˍ te ve, oˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'aw chehˇ tuˬ ve chi a shu a hkaw anˬ piˇ leh g'a chehˇ ve le. Oˇ hk'e te cawˬ laˇ. Oˇ hk'e te k'oˆ htaˇ, caˇ faˍ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Telford oˇ hk'e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ caˇ faˍ geh k'ai leh lawˬ ve. Te leh, paˍ vaiˉ lo chehˇ leh shaˍ shaˍ naꞈ uˉ peunˍ chehˇ htaˇ naˉ, awˬ baˬ hpawˇ chaw teˇ g'uiˬ ca chehˇ la gaˇ k'o, shaˍ shaˍ naꞈ a hkaw anˬ g'a piˇ ve laˇ. Shaˍ shaˍ naꞈ laꞈ hk'aw cawˬ laˇ. Oˇ hk'e shiˍ gaˇ maˇ piˇ le. Yaꞈ hk'aˇ กรรมการ htaꞈ cawˬ oˇ ve, ngaˬ to te ve maˇ heˆ. Oˇ teˇ hpaˍ shiˍ tuˬ loˍ ve le. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ taˍ hpaw htaˇ, aˬ htoꞈ ma ve haˍ kuiˬ cawˬ taˉ le naˍ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ taˍ hpaw htaˇ haˍ kuiˬ hk'aˬ hk'e cawˬ le naˍ. Paˍ vaiˉ liꞈ hpu cuˇ yehˬ htaꞈ taˍ hpaw htaˇ, ca henˇ la ve chaw htaꞈ hk'aˬ hk'e te ga piˇ ve naˍ, laˇ leh ga piˇ ve laˇ maˇ heˆ leh, yawˇ hui htaꞈ ca hpfuhˇ kuiˬ tcuh laˇ taˍ hpaw htaˇ. Awˬ lawn ve teˇ mawˬ kawˇ g'aˇ ceh cawˬ. Yawˇ hui hpu g'a piˇ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, caˬ shiˍ piˇ ve kaꞈ cawˬ. Hk'e le. Chi shaˍ lonˉ co lo liꞈ hpu maˍ chehˇ htaˇ, a cuˇ yaꞈ cuˇ yehˬ kaꞈ shaˍ lonˉ uˉ peunˍ ve naˍ, a shu sheh k'ai ve naˍ. Chi liꞈ hpu cuˇ yehˬ maˍ chehˇ htaˇ naˉ, chi a cuˇ yaꞈ cuˇ yehˬ high school, Paˍ vaiˉ high school htaꞈ shaˍ lonˉ hui maˇ uˉ peunˍ laˇ, maˇ nyi maˇ nyi laˇ hk'a te. High school maˇ cawˬ laˇ. Chitsway. Awˬ, Chitsway nyi ve le. Yawˇ cawˇ yuˬ hpawˇ nyi ve leh a viˉ paˍ puˇ ngaˬ hui maˬ htaꞈ Laˇ huˍ hkawˇ maˍ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a henˇ ve teˇ ha pa, a laˬ hk'e nyiˇ ha pa gaˬ-oˬ hehˉ, yawˇ maˍ aˉ leh, aˉ hk'aw lo k'oˆ e tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˬ yehˬ lonˉ awˬ hawˉ ve yehˬ teˇ yehˬ cawˬ le. Oˇ hk'aw lo chehˇ chehˇ-a. Hk'e k'o, yawˇ ngaˬ hui maˬ htaꞈ nyi leh yawˇ kuˬ ve, shu hk'a peu-eˬ kaˇ hpehꞈ tuˬ ve yawˇ te ve. Ngaˬ maˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui maˬ taˇ deˇ daꞈ mehˍ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ leh naˍ, ngaˬ hui lehˬ maˇ shiˍ sheˍ. Daꞈ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, D tehꞈ, daꞈ tehꞈ dawˇ ve yoˬ, good tehꞈ dawˇ ve. deˇ daꞈ htaˇ deˇ daꞈ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ bon yawˇ mawˇ e ngaˬ hui tawˇ teˇ hkawˇ peuˬ teˇ hkawˇ kaꞈ k'oˆ nyi k'oˆ nyi leh, yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve kaꞈ shiˍ ve leh teˇ pawˆ a lawn hk'e teˇ ha pa gaˬ gaˬ htaˇ, teˇ nyi ngaˬ k'oˆ ve, hpehꞈ naˉ ve k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'aˉ lo hkawˇ taˇ yaw, Laˇ huˍ hkawˇ tiˉ yaw ve, oˇ daꞈ jaˇ deˬ tehꞈ, a viˉ paˍ k'oˆ ve. Hk'e k'o, yawˇ k'oˆ daꞈ chehˇ ve, k'oˆ daꞈ chehˇ ve tehꞈ, k'o, a teˇ hk'e sheˍ yaꞈ sheh nawˬ k'oˆ ve yawˇ oˇ ve teˇ hkawˇ naˍ ma kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le naˍ, a lo, a nyi htaˇ nawˬ huiˉ maˬ htaꞈ maˍ laˇ-oˬ vaˬ. G'aˇ hteꞈ g'uiˬ yoˬ ve. Yaꞈ a nyi htaˇ maˍ laˇ-oˬ ve kaꞈ, yaꞈ nyi gaˬ leh kaꞈ maˇ shiˍ mehˍ. Oˇ yawˇ leh daꞈ jaˇ yawˇ maˍ ve, nyi hk'aˇ suh jaˇ. Shaˍ lo chi shuˍ laˇ. Maˇ heˆ, a viˉ paˍ, a viˉ paˍ le. Suhˍ law lo church hpehꞈ yawˇ Laˇ huˍ hkawˇ chi taw taw maˇ shiˍ law. A viˉ paˍ yawˇ nyi ma daꞈ jaˇ. Daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ tehꞈ kaꞈ g'a shaw ve yoˬ. Te leh chi maꞈ a cuˇ yaꞈ k'awꞈ taˆ la htaˇ, hk'aˬ hk'e ve hk'a caw caw haˍ ve ceuˬ g'a tawˍ taˆ la htaˇ, maꞈ a cuˇ yaꞈ maꞈ chaw ma chaw maꞈ yaˇ teˇ ve naˉ, Revolutionary Council k'awꞈ taˆ la htaˇ shaˍ loˉ g'a k'awꞈ k'awꞈ la law le. Oˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve nyi ma hk'aw g'a haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ. Awˬ tehˬ k'oˆ k'o, ngaˬ hui maꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e ve teˇ yanˇ law na nyi ve laˇ. Oˇ ve na nyi ve. Yaˇ paˍ nyi g'aˇ liꞈ henˇ hpawˇ haˍ, awˬ nu ve laiˉ ca kaꞈ haˍ, ngaˬ hui cehˇ tuˬ loˍ k'ai leh, tcuh ca huˉ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'e, awˬ chawˇ htaꞈ mawˬ leh le, yawˇ kaꞈ maˇ nyi laˇ. Laꞈ sheh, laꞈ sheh caˉ ve k'oˆ ve, laꞈ sheh caˉ maˇ te. Chi hk'oˆ kaꞈ, Laˇ huˍ hk'aˆ, Aˬ hk'aˬ hk'aˆ teˇ hpaˍ lo k'ai maˇ hpehꞈ. Chi k'o ngaˬ กรรมการ geh k'ai leh, committee geh k'ai leh ngaˬ chi hk'e k'oˆ ve, hpehꞈ naˉ liꞈ k'o, ngaˬ Aˬ hk'aˬ yaˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ lawˬ henˇ gaˇ ve yoˬ. Chi anthropology tehꞈ k'oˆ ve le. Ngaˬ g'a henˇ jaw leh, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ceh g'a chehˇ tuˬ ve tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ. Teˇ hk'awꞈ peuˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui k'oꞈ e tuˬ yoˬ. Yawˇ oˇ hpehꞈ-oˬ hpehꞈ-oˬ. Hk'e k'o oˇ htaˇ ngaˬ hui jiˆ leh Nawˬ hpaˍ lo kaꞈ k'ai ve, yehˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo chehˇ leh le. Hk'e k'o, oˇ kaꞈ chehˇ teˇ hk'awꞈ hpaˆ, 17 ha pa 18 ha pa daꞈ a sheˍ. Ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ ve กรรมการ teˇ hpaˍ geh ngaˇ mawˬ geh g'a k'ai ve yoˬ. Paˍ leˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ chi maˇ yaꞈ hpehꞈ hpehꞈ. Hk'e awˬ nu ve teˇ mawˬ geh k'ai, teˇ chi maˇ heˆ. Hpehꞈ chehˇ, k'ai hpehꞈ k'ai hpehꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui Yangon lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hehꞈ, caꞈ poˍ ciˉ leh tawˆ e tuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi ngaˬ hui tawˆ e tuˬ ve awˬ pon, ngaˬ hui Pan American yehˬ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve, โทรศัพท์ kuˬ ve, telephone kuˬ ve, oˇ nawˬ hui ma chi beuꞈ chi hk'e te tawˆ chehˇ a te chehˇ ve daꞈ cuˇ yiˍ daꞈ jaˇ cawˇ jaˇ law k'o, ngaˬ hui chi teˇ hkui ceh g'a kaˇ ve ha pa lehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ g'a tawˆ e ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ miˇ ma ngaˬ hui ma yaˇ paˍ nyi g'a g'a tawˆ e ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ lawn htaˇ lawˬ ve yoˬ. Tawˆ k'ai tuˬ ve k'oˆ gaˇ ve, yawˇ g'aꞈ k'oˍ ve maˇ heˆ. Awˬ nu ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ a. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te ce-oˬ tehꞈ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ leh, hk'e k'o liꞈ teˇ hpaˍ cawˬ leh, hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ te-a ve yoˬ. Awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui yehˇ ve, yehˇ tuˬ ve awˬ pon kaꞈ te-a ve yoˬ. Oˇ ve truck tehꞈ, mawˬ tawˍ kaˇ, mawˬ tawˍ kaˇ truck tehꞈ te ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ kaꞈ te-a. Ka nyiˇ k'oˆ ve, ka nyiˇ ve. Nawˬ mawˬ le. Mawˬ mawˬ ngaˬ po htaˇ pa vaˇ chi htaˇ mawˬ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ shaˍ piˇ gaˇ le. Chi teˇ hkui k'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ taˆ la ve teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ ceuˬ ceuˬ yaw piˇ k'o, live God's love, live God's love. Chi teˇ ceuˬ yoˬ. Bon yehˬ lonˉ te ve taˇ dawˇ nyi. Yehˬ tiˉ k'o lehˬ, chaw lehˬ cawˬ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, leuˆ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ ve daꞈ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve ceh tiˉ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo chi tiˉ a shaꞈ teꞈ loˬ. Tawˇ hpaˇ te le. Nawˬ hui kanˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, meuˇ yawˇ hpawˇ tehꞈ k'oˆ loˬ le. Yawˇ hui yaˇ fiˍ, yawˇ na yaˇ fiˍ ve, mosquito, malaria, naˬ hpeuˆ, naˬ hpeuˆ, yawˇ hui kaꞈ cawˬ jaˇ. Hk'e k'o, teˇ chi ceuˬ te cawˇ. Mawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ laˇ, saˍ laˍ g'oˍ teˇ g'aˇ laˇ maˇ heˆ k'o, do something. Te cawˇ, te cawˇ. Hk'e le k'oˆ daꞈ oˇ ha hk'aˇ htaꞈ maˇ lawˬ. Ha k'aˉ ve lehˬ, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ maˇ gu na-e piˇ sheˍ. Live God's love. Loˍ jaˇ, loˍ jaˇ. Teˇ caˇ hk'aw ma hteˇ yawˇ hkawˇ a kaˉ ve chi kaꞈ k'awꞈ la leh maˇ maw yawˇ suh ve le. Awˬ g'uiˬ sha pa htaˇ dawˇ nawˇ ve bon lawˬ ve teˇ g'aˇ leh chi hpaw leh maˍ piˇ ve le. Chi k'awꞈ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ nyi ca dawˇ ve naˉ. Ngaˬ hui gaˬ la ve America neˇ chiˇ ve aˬ moˍ neˇ chi hk'e le yoˬ le k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui te chehˇ ve kanˉ kaꞈ, shaˍ naꞈ kanˉ te ve leh bon k'o kanˉ te ve k'oˆ ve kaꞈ, awˬ shiˉ awˬ kaꞈ taˇ jiˆ k'ai piˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ taˍ maˇ heˆ k'oˆ laˇ ve shawˉ pawˍ teˇ k'o yaꞈ nyi ve awˬ hoˉ naˬ awˬ lawn k'awꞈ henˇ k'ai tuˬ le.